ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ loꞈ la ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ k'oˆ peuˬ ve teˇ tawn maˇ laꞈ e sheˍ htaˇ le, awˬ lawˉ peuˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh ngaˬ hui tuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh a veuˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, a nyi teˇ nyi ma a shaꞈ g'a te kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ nyi a shaˉ laˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ yaˇ piˇ laˇ ve awˬ pon bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ a daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ pyaˇ zaˆ te e daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawˉ peuˬ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. G'a te kuiˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'a k'a chiˇ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, teˇ yanˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh co leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui ve awˬ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ po, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon hkanˍ suh ve. Jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw awˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve. Venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ po, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui bon hkanˍ suh ve. Jaˇ ve co co G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, yawˇ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ nyi ma co ha hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ nyi teˇ yanˇ le le yawˇ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te taw daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le nyi sanˇ ciˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui caˇ nyi le G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e maˇ maˇ daꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ chi k'o teˇ ha pa taw teˇ saˉ yaˇ la daꞈ maˇ hawˉ paˍ, teˇ geh teˇ chehˇ yaˇ bon yaˇ teˇ geh lo shiˍ daꞈ. Teˇ nyi yaˇ k'o yaˇ la daꞈ leh maˇ te meh dawˇ maˇ hawˉ paˍ, taˇ shehˍ nawˬ hpehꞈ yaˇ k'o tiˉ bon ma. Nawˬ kaꞈ chi k'o teˇ ha pa taw teˇ saˉ yaˇ la daꞈ maˇ hawˉ paˍ, Shehˆ pun teˇ pun ngeh g'oˆ k'oˆ ve, k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a taˉ ve awˬ hk'aw lo nyi taw teˇ taw ngaˬ hui pyaˇ zaˆ te daꞈ ve teˇ taw htaꞈ teˇ geh loꞈ e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htaw htaꞈ teˇ geh g'aw k'a veuˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ cheuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Lawˇ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw kaˬ lo gaˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ chehˇ-aw leh naˍ. Ha lehˬ chehˇ-aw leh naˍ. Chi teˇ shinˉ ngaˬ hui 16 nyi ve teˇ shinˉ le, Hkriꞈ yaˇ yaꞈ k'a shinˉ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ k'oˆ-a ve le. Dawˇ nawˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ k'oˆ-a ve le. Pyaˇ zaˇ e daꞈ tuˬ k'oˆ-a ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yaꞈ k'a awˬ shinˉ pyaˇ zaˇ e daꞈ ve awˬ moˍ hk'aˬ nyiˇ moˍ cawˬ dawˇ le. Shehˆ moˍ laˇ, awˇ moˍ laˇ. 10 moˍ, awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ moˍ awˇ moˍ pehˬ-a leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ pyaˇ zaˇ e daꞈ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui pyaˇ zaˇ e daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, e daꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui aˬ maꞈ piˇ laˇ paˍ cawˬ ve le. Hk'a pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui htaꞈ aˬ maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve le, daiˬ luˬ jiˇ le, nawˬ hui k'o daiˬ luˬ jiˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ le, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ a ca nyi le dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon le, htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheh shaˍ ma teˇ hpaˍ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve le oˇ kaˬ htaˇ lonˉ hpehꞈ ve le shaˍ paˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ le, laꞈ sheh htaˇ piˇ a sheˍ. Ngaˬ hui shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e le ngaˬ hui ve daiˬ luˬ jiˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ aˬ maꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ le yaꞈ sheh htaˇ tiˉ k'o meh naiˇ aꞈ taˍ oˬ. Awˬ lawn peu teˇ moˍ chi awˬ hk'e g'a eˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ moˍ KLBPS awˬ moˍ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyi teˇ moˍ chi awˬ hk'e chaw mawˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ maˬ KLBPS ve awˬ lawn peu awˬ moˍ teˇ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyi chi awˬ hk'e g'a eˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e chaw mawˇ awˬ moˍ. Hk'e k'o awˬ moˍ shehˆ chi awˬ hk'e g'a eˍ daꞈ tuˬ ve chaw nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ a lo chehˇ taˍ ve aˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e Liꞈ hpu co yaˇ naˍ baꞈ nyi teˇ moˍ k'oˆ mawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ eˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ. Aˉ nyi gaˇ laˇ? Aˉ nyi gaˇ laˇ yaˇ ehˉ teˇ moˍ a? Nyi gaˇ jaˇ k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ te leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ le teˇ maˍ k'ai laˇ ve shu eˍ daꞈ ve, a shu teˇ g'aˇ a ciˉ cheuˬ naˍ le, nyi leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh a maˇ ပေး စည်းမျဉ်း teˇ hpaˍ tiˉ k'o cawˬ le. Ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲ ပြိုင် tuˬ ve teˇ hpaˍ teˇ peuˬ na laˇ sheˍ. Awˬ lawn peu ရိုသေလေးစားမှု le, ရိုသေလေးစားမှု chi awˬ hk'e ngaˬ hui ngaˇ maˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyi teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o သရုပ်ဆောင်ပီပြင်မှု le. A shu teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ awˬ hoꞈ ha te puiˉ jaˇ le, သရုပ်ဆောင်ပီပြင် jaˇ le. Oˇ ve htaꞈ 15 maˬ piˇ a ve hk'aˬ ve teˇ moˍ chi. Hk'e naˍ baꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o တီထွင်ကြံဆမှု le. Ngaˬ hui ပြဇာတ် teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh dawˇ hk'aˇ yuˬ tawˆ leh hk'aˬ hk'e le teˇ keu a ve le, hk'aˬ hk'e te g'a ve le naˉ awˬ ceuˬ chi aꞈ 15 maˬ piˇ a ve. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o ဇာတ်ညွှန်းတွေးခေါ်မှု le. Ngaˬ hui chi ဇာတ်ညွှန်း chi teˇ maˬ a shu bvuhꞈ a ve le, hk'aˬ hk'e caw caw yawˇ ဆွဲခေါ် g'a le ပရိသတ် teˇ hpaˍ htaꞈ le, ngaˬ hui nyi ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e caw caw ha lehˬ g'a le maˇ bawˬ tcuh naˉ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ teˇ oˬ 15 maˬ piˇ a laˇ ve. Hk'e k'o awˬ lawn peu htaˇ k'oˆ a ve teˇ k'o teˇ nyi shehˆ piˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o oˇ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ moˍ awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. ဇာတ်ညွှန်း chi awˬ hk'e bvuhꞈ ve kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o ဇာတ်ညွှန်း shu aꞈ kehˉ ဇာတ်ညွှန်း ဇာတ်အိမ် bvuhꞈ puiˉ jaˇ ve nyi sha jaˇ nyi mehˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh yawˇ bvuhꞈ taˍ ve oˇ ve htaꞈ ဇာတ်ညွှန်း bvuhꞈ puiˉ jaˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve mehˍ le. Hk'a dehꞈ သရုပ်ဆောင် maˍ laˇ tuˬ ve, chi hk'aw lo shu aꞈ kehˉ te maˍ laˇ puiˉ jaˇ ve, သရုပ်ဆောင်ပီပြင် jaˇ ve naˉ, hk'e k'o academy naˉ, hk'e k'o nyiˇ g'aˇ piˇ tuˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ le, ဒိုင် teˇ hpaˍ le leuˆ laˇ tuˬ awˬ pon le awˬ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi leh le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ taˇ maˇ daꞈ chehˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ gaˇ daꞈ yaˇ maˇ cawˬ. Hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ shu te maˍ laˇ chehˇ hk'aˬ hk'e caw caw te puiˉ le awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh nyi k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ပြိုင်ပွဲဝင် le awˬ lawn peu awˬ moˍ teˇ hpaˍ gu hehnˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. hkawˇ k'a k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ hui chi teˇ hkui le k'o, KBBS awˬ moˍ awˬ moˍ teˇ awˬ moˍ suh teˇ hpehꞈ-oˬ leh naˍ, hpehꞈ jaˇ-oˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hk'aˇ chi k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e maˇ shawˍ-a laˇ le. A ma te k'o ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ g'a shiˍ-a taˍ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ le, aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw g'a taˍ ve htaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui awˬ yanˇ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, 15 mvuhˇmiˬ hk'aw le peuˬ tuˬ awˬ pon a ciˉ te laˇ sheˍ le. 15 mvuhˇmiˬ hk'aw peuˬ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ a shu k'aw lawˉ k'oˆ-a ve le yaꞈ shu htaˇ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ moˍ teˇ awˬ moˍ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh haꞈ yuˬ piˇ-a veuˬ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ ha te maˍ te eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ shaꞈ ma shaꞈ ma Iˉsaˍreˍlaˆ leh awˬ hawˉ lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ LBBS awˬ hk'aw lo awˬ moˍ nyiˇ moˍ tawˆ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˉ lawˉ peuˬ awˬ moˍ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi eˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ ha te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve yehˬ k'a k'oˆ leh, chi hk'e le awˬ ha te leh eˍ daꞈ k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ ha te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo awˬ ha te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chaw hawˉ lo mui la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Zehˉ leh chi ve htaꞈ a shu bvuhꞈ taˍ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ Siˉmonˍ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, choˬ kaˬ lo te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˆ hpehꞈ ve saˍ laꞈ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaꞈ ma nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shaꞈ ma na suhˉ po htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la ve choˬ kaˬ lo gaˬ la ve shaꞈ, yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ shaꞈ paˍ shaꞈ ma hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ moˍ teˇ awˬ ta taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ, caˬ pehˍ nehˉ leh na suhˉ geh k'oˆ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi ve lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yehˬ k'a le k'oˆ k'o, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve pa taw, yehˬ k'a hk'aw lo haꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw le awˬ chawˇ na teh a. Htaˇ le, ngaˬ hui chehˇ bvuhˆ jaˇ-oˬ k'oˆ ve, a g'a mawˬ daꞈ ve a mvuh jaˇ-oˬ. Na shiˉ geh ceh ca guiˇ cawˬ leh k'o, hkawehˬ hkawehˬ laꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ ca guiˇ. Na suhˉ geh-oˬ. Hawehˉ, aˬ ma te chehˇ le. Po htoˇ hk'e taˇ ve a, ngaˬ awˬ chawˇ ve yaˇ miˇ k'ehꞈ teˇ g'uˇ nawˬ meh. Daꞈ miˇ daꞈ jaˇ nehˬ hk'e taw taw ve awˬ htoˇ htoˇ htoˇ. Hk'e k'ai ve a. Ha la la, awˬ chi paˆ taˇ meh, hk'e nyi jaˇ meh awˬ chi paˆ. Ngaˬ hui hk'aˆ meh hpuiˇ chi kuˬ kaꞈ chiꞈ jaˇ k'oˆ ve, naˉ chiꞈ leh a. Na suhˉ geh nawˬ yehˬ hpuiˇ hu maˇ jaˇ ve heˆ. Iˉ ha, chaw teˇ maˬ chiꞈ a law, chaw teˇ hkeh chiꞈ a law. Nawˬ lawˇ pfuhˍ hk'aˬ k'ai ve le. A lo hk'awꞈ g'uˇ toˇ k'ai nawˬ a shuˍ teˇ chiˉ mawˬ kaꞈ a mawˬ k'oˆ ma. Yaˇ paˍ hk'e k'o, mawˬ kaꞈ a mawˬ shu ngaˬ kaꞈ, a g'a mawˬ kaꞈ teˇ nyi ha pa gaˬ-oˬ a. Awˬ chawˇ a, nawˬ hui teˇ moˍ meh, aˬ ma teˇ te caˇ chehˇ leh k'oˆ chi teˇ hkui. Chi a te, a hk'aw hk'e te tehˇ a leh a, awˬ hpawˇ ca ca ceh te caˇ chehˇ. A lo hk'e te leh biˇ daꞈ jaˇ. Aˬ ma le lawˇ pfuhˍ k'oˆ a. Awˬ meuꞈ jaˇ k'oˆ yehˬ, awˬ chi awˬ te meh awˬ laˇ. Po htoˇ awˬ chawˇ daꞈ g'a te shiˍ yaˇ. Po htoˇ po htoˇ kanˉ te k'awꞈ la ve iˉ kaˆ teˇ hkui taw laˇ hkawˇ a shiˍ k'oˆ nawˬ meh. Aˬ ma te chehˇ ve le. Oˇ nyi a, nyi miˇ k'ehꞈ teˇ g'uiˬ guiˇ la leh. Aˬ ma na, hk'aˬ lehˬ hk'aˬ lehˬ. Po htoˇ po htoˇ awˬ chawˇ leh hk'aˬ ca teˇ chehˇ, ngaˬ laꞈ hk'aw lo chehˇ, ngaˬ vaˇ bae-oˬ nawˬ. Suh a ve ngaˬ k'o, kehˬ nawˬ maˇ cawˬ maˇ, a lo maˇ cawˬ nawˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e ngaˬ te caˍ gaˇ maˇ yaꞈ suhˉ htaˇ kaꞈ, hpu ca ceh k'o teˇ baꞈ g'a maˇ. Htoˇ, nyi ma tcuhˉ g'a sha te nyi ma, yehˬ k'a kaꞈ yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ kaꞈ, shu nyi leh kaꞈ henˇ yuˬ kuiˬ a ceh. Caˬ geh nyi a, ngaˬ mehˉ htaˇ ngaˬ hpu baꞈ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ ve. Pehˇ laˇ k'oˆ ma, cawˬ pfuhˇ k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ oˇ mvuhˬ bawehˇ k'ai k'oˆ piˇ ve k'o, caˬ geh nyi a, nawˬ nyi hk'aˬ hk'e te ve le. Yaꞈ puiˉ oˇ cawˬ ve, mvuhˬ bawehˇ k'ai te ve, yaˇ miˇ daꞈ jaˇ. Oˇ nawˇ tuˬ ceh jaˇ. K'ai laˇ. K'ai laˇ. Ha lo ngaˬ nyi ngaˬ shoꞈ shaꞈ jaˇ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a lo nawˬ k'oˆ laˇ k'o vaˇ baˬ nyi gaˇ jaˇ ve. Po htoˇ oˇ nawˬ nyi ma maˇ sha ve lehˬ, hk'e gaˬ ve oˇ k'ai k'o, laˇ, cawˬ paˇ laˇ. Gaˬ vaˇ laˇ. Gaˬ vaˇ laˇ, chaw gaˬ vaˇ laˇ. Chaw laˇ. Chi vaˇ nyi, chi ve hkeˍ k'o, chi vaˇ k'o, meh jaˇ meh. Nyi ma sha jaˇ. Meh jaˇ meh. Caˬ geh nyi, caˬ geh nyi-oˬ. Oˇ, nyi ma sha jaˇ. Kehˬ nehˬ nawˬ hui taˇ te sheˍ. Teˇ g'aˇ shaˍ k'oˆ ma teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ. Ha te te laꞈ k'oˆ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ a lo lo. Laiˉ jaˇ k'oˆ ve nawˬ meh. Hk'e ceh cawˬ ve yoˬ hk'oˆ hk'oˆ leh, awˉ k'aꞈ hk'e awˉ k'aꞈ hk'e peh k'oˆ ve. Hk'e te hk'e te leˇ pui law. Naˆ la naˆ la hk'a lehˬ te. Awˬ chawˇ-a, hk'a uˉ shaˉ laˇ awˬ ca mi laˇ. Hpehꞈ jaˇ. Hkawehꞈ hkawehꞈ laꞈ. Teˇ mehˍ. Oˇ kaꞈ hk'e nehˉ la mehˍ. Cuˬ nyi chaw k'o kaꞈ hpuiˇ hk'e k'awꞈ k'oˍ hpuˇ a law a lo lo. Awˬ chawˇ a, caˬ pehˇ nehˉ ve yawˬ k'a lo nawˬ g'a kaˇ oˬ leh a? G'a kaˇ ceh maˇ heˆ mawˬ g'a mawˬ ve a shu nyi. A lo, ngaˬ hui teˇ moˍ mui a htaˇ ni, k'awꞈ la leh awˬ miˇ ma dawˆ caˍ ve a mawˬ leh a. Hk'e kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ, oˇ ve awˬ bon yaˇ mehˍ Hkriꞈ yaˇ te a ve, nawˬ hui hk'aw e te mawˬ le. A lo, hk'e te laˇ ve ni moꞈ hk'oˆ hkehˇ teˇ kaꞈ, hk'e te laˇ ve laˇ, ponˬ laˇ ve laˇ. Moꞈ hk'oˆ hkehˇ uˉ hk'e vaˇ baˬ laˇ ve, hk'e te laˇ ve tawˍ laꞈ k'oˆ nawꞈ a laˇ ve. Yaˇ paˍ kaꞈ hk'aˬ naꞈ k'ai ve k'oˆ mawˬ a leh. Oˇ teˇ ceuˬ tuˬ ngaˬ maˇ kaˇ sheˍ haˉ k'oˆ a nyi nawˬ. Yaˇ paˍ hk'aˬ naꞈ k'ai ve ceˇ, aˬ ma k'oˆ ve le oˇ ve le. Coˇ hk'e le. Cuˇ luˇ cuˇ luˇ ve a lo, teˇ g'aˇ k'awꞈ ciˍ jaˇ ve ceˇ oˇ ve. Oˇ hk'e le k'oˆ mawˬ, pehˬ htoˇ pehˬ htoˇ, bon yaˇ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le. Henˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve hk'e. A lo, hk'aˬ e teꞈ mehˍ, aˬ moˍ shu k'ai laˇ. Teˇ miˇ hk'aw k'ai shaˍ. Teˇ hkui awˬ maˇ lehꞈ laˇ, caˬ suhˉ awˬ maˇ lehꞈ laˇ, hk'a ca nyi shaˍ. Po htoˇ po htoˇ. Haˍ, chaw chi a nyi ma teˇ hk'e te ve le. A lo k'oꞈ e shaˍ. A lo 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 lo, yaꞈ nyi teˇ kaˇ k'oˆ lehˬ, teˇ miˇ awˬ k'ai te ve, caˬ naˆ chi g'uiˬ hk'aˇ yawˇ pawˆ cehˇ shawˍ keu ve law k'oˆ ve, ngaˬ pawˆ k'o iˉ kaˆ teˇ cehˇ maˇ loꞈ e. Hk'aˬ hk'e te hpehꞈ a k'oˆ, maˇ shiˍ awˬ shehˍ hpaˇ chi a tawˆ lehˬ, a lo ngaˬ peuˇ nehˆ ve yoˬ. Lawˇ puˍ caꞈ hk'a nawˬ meh maˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve haˍ. Tawˇ taˇ maˇ nawˬ k'oˆ meh. Nawˬ maˇ lehꞈ hkui maˇ teˇ chehˇ ve hk'e a hk'aw kaꞈ, shaˍ hpaˇ kaꞈ chehˇ ve nawˬ a mawˬ le. Nawˬ g'a caˇ tuˬ awˬ pon te ve nawˬ maˇ shiˍ ngaˬ tawˇ baˆ meh. Nawˬ te k'o nawˬ teˇ caˇ peuˬ ve. Ngaˬ pa ngaˬ e nawˬ. Daꞈ ve a pa taˇ te daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yeˇ maw jaˇ ve k'o yaˇ paˍ nawˬ shiˍ mehˆ hpawˇ chi. Awˬ lawˬ k'aˉ ce yoˬ mehˍ. A pa hk'e taˇ te loˬ. A pa, a pa hk'e taˇ te loˬ. Ca geh nyi a. Oˇ, caˬ pehˇ k'u geh ca k'ai. Oˇ teˇ hpawˇ yawˇ k'awꞈ k'ai k'oˆ mawˬ k'oˆ le, ngaˬ hui k'ai k'awꞈ k'ai te k'o k'ai g'aˇ k'oˆ mawˬ k'o yawˇ. Yaꞈ nyi lehˬ hk'a jehˇ tiꞈ hpehˇ ve le. Hpaˇ maˇ te le nawˬ. Hpaˇ hpehꞈ laˇ ve le. Caˬ pehˇ naˉ. Ngaˬ nyi ma maˇ sha, ngaˬ nyi ma hk'aw hk'a jaˇ haˍ jaˇ. A ma ve nyi ma maˇ sha. Ngaˬ yehˬ hk'aw g'a shiˍ maˇ piˇ, ngaˬ pa ngaˬ e g'aꞈ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ te leh, ngaˬ chaw yehˬ hk'aw maˇ chehˇ gaˇ k'o maˇ leuˉ leh g'a maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ngaˬ. Awˬ tehˬ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ law. Chi hk'aw k'ai leh ngaˬ oˇ venˇ hk'aw teˇ kaˬ kaˬ lo kanˉ ca te gaˇ k'oˆ ma hpaˇ. Kanˉ te gaˇ law. Hk'e kanˉ te gaˇ k'o le, a shu htaˇ miˇ hui poˆ cuˇ poˆ cuˇ te k'awꞈ yaˇ myaˇ daꞈ jaˇ k'o, kanˉ chaw luˬ ve ceˇ. Oˇ chaw luˬ ceˇ laˇ. Teˇ g'aˇ pa shehˆ shehˆ pehꞈ la k'oˆ ve. Shehˆ shehˆ. Eˬ, jaˇ shehˆ shehˆ. K'ai laˇ. Shehˆ shehˆ laˇ. Eˬ, shehˆ shehˆ. Hk'e k'o leh k'ai hpehꞈ ve hk'e k'o. Hkui. Hk'e, a ga taˍ sheˍ ve laˇ. A ga taˍ sheˍ ve laˇ. Maˇ ga sheˍ. A ciˉ tcuhˉ vuiˇ a sheˍ, vuiˇ jaˇ sheˍ ve. Oˇ laˇ. Teˇ hkui shawˍ haw yaꞈ k'aw k'aˉ te tawˇ e teˇ shiˍ ve naˇ le. Teˇ hkui sheˍ, chaw chehˇ taˍ, chaw chehˇ taˍ. Ga e tuˬ ve naˇ. Hey, stop! Hey, hey, hey! Mawˇ teˇ g'uiˬ, mawˇ teˇ g'uiˬ a yuˬ. A te te, a te te, a pa-oˬ. Ca behˬ. Oˇ, nawˬ yaˇ shu dawˇ baˬ yaꞈ k'aw k'aˉ-oˬ. G'uiˬ sha shu dawˇ baˬ-oˬ. A te la. A te te. G'uiˬ sha shu. Yaˇ paˍ ve, k'oꞈ e hpehꞈ ve yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ paˍ k'oꞈ e. Shaˍ ma, shaˍ ma-oˬ. Ngaˬ chi shaˍ ma. Ngaˬ yaˇ paˍ. A ma te hk'e ve yaˇ paˍ. Yaˇ paˍ. Yaˇ paˍ. Nuˇ hpu k'o, shu hk'e taˇ te piˇ k'oˆ ma. Yaˇ paˍ, nuˇ hpu k'o, nawˬ yaˇ paˍ hk'e te sheˍ k'o a. Nuˇ hpu k'o, k'oˆ jaw le. Yaˇ hk'e taˇ te cawˇ la te k'oˆ k'o. Nawˬ yaˇ paˍ hk'e taˇ te leh nawˬ sheˍ. A ma te nyi ma maˇ shaˍ, nawˬ yaˇ paˍ sheˍ k'o hk'e taˇ te leh. Ngaˬ lehˬ master baiˇ g'a ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ na yuˬ ve htaꞈ pa taw daꞈ k'ai ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve caꞈ pehˇ nehˇ leh na shiˍ ve teˇ yehˬ k'a cawˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ shaˍ laꞈ lonˉ maˍ piˇ ve maˇ na, chi hkui seˇ awˬ lawn gaˬ k'o mawˬ chi pa taw ca nyi tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ ve awˬ meh htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ mehˍ laˇ. Shaˍ laꞈ lonˉ ve awˬ meh lehˬ htawˇ baˆ meh ve yoˬ mehˍ laˇ. Shaˍ laꞈ lonˉ ve awˬ meh htawˇ baˆ meh ve yoˬ. Teˇ hkui ca nyi tuˬ yoˬ. Oˇ, caꞈ pehˇ nehˇ-oˬ. Kaˇ awˬ mehˍ, kaˇ awˬ mehˍ, shaˍ lonˉ kaˇ chi awˬ mehˍ. Shaˍ lonˉ a meh k'oˆ naˇ, nawˬ yaˇ awˬ lawn. Taꞈ iˉ meuꞈ. Shaˍ lonˉ, nawˬ shiˍ a ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui ve teˇ hkui, ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw, hpiˆ daꞈ hk'e jaˇ leh ngaˬ hui yaˇ chi kuiˬ g'a mawˬ e ve law k'oˆ maˇ, kaˇ bvuhˆ jehˇ leh yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ shaˍ laꞈ lonˉ k'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ hkui maˇ g'a te daꞈ k'oˆ leh, taꞈ iˉ chehˇ shiˍ hk'aˬ hpehꞈ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve. Ha k'oˆ, ha k'oˆ. Kehˬ shaˍ lonˉ te leh g'a te shuˍ nyeh. Ha te k'oˆ, te k'oˆ. Chaw hk'awˇ dawˆ baˬ laˇ ve k'oˆ ma, ngaˬ yaˇ paˍ hk'e leh oˇ naˆ tsuhˇ yoˬ. Teˇ hkui oˇ taˆ keu a ve, teꞈ naˍ suh naˍ maˇ shiˍ. Shaˍ lonˉ a, nawˬ shaˍ lonˉ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ deˇ daꞈ k'oˆ ve, taꞈ iˉ chehˇ k'oˆ ve a shu yawˇ hk'aw yoˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ deˇ daꞈ ve teˇ te leh yoˬ. Nawˬ shaˍ lonˉ teˇ hkui teˇ hkui maˍ chehˇ ve, deˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ g'a hpehꞈ piˇ ve k'oˆ ve, nawˬ k'oˆ maˍ laˇ laˇ. G'uˇ maˍ naˍ dawˇ leh yoˬ ne, shaˍ lonˉ a. Shaˍ laꞈ lonˉ k'o master baiˇ g'a ve, nawˬ hui chi shehˆ na yuˬ k'o nawˬ hui awˬ bon chi shehˆ g'a ve k'o, chi shehˆ shehˆ g'a na yuˬ ve hk'aˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ ceˇ, g'uˇ maˍ hk'e jaˇ leh shaˍ lonˉ maˇ na gaˇ ve k'oˆ ve. Oˇ, toˇ nawˬ a ciˉ ciˉ bon daꞈ leh awˬ hk'e maˇ k'o nawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ. Cawˇ a ve law, shaˍ lonˉ cawˇ a ve law nawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ hk'e, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ g'a mehˍ, maˇ g'a yaꞈ daꞈ mehˍ. Eˬ, shaˍ lonˉ na yuˬ leh te. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ, shaˍ lonˉ bon lawˬ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ caˬ pehˇ k'aˉ ve yehˬ k'a leh, na siˉ geh lehˬ, mawꞈ k'aw kaꞈ suhˉ taˍ ve law. Yawˇ lehˬ ha tehꞈ teˇ htu htu cawˬ leh tawˇ pehˇ jaˇ. Shu htaꞈ kaꞈ deˇ daꞈ puiˉ jaˇ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ miˇ ma htawˇ kaꞈ tawˇ, awˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ nyi ma zuhˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ-oˆ. Yaˇ paˍ htawˇ kaꞈ na e la piˇ-oˆ. Taˇ dawˇ haˍ mehˍ. Caˬ pehˇ k'aˉ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ haˍ. Na e ve yoˬ, na e ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve ceˇ k'o yaˇ teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ ve. Oˇ, shaˍ lonˉ k'o yoˬ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh kaˇ laˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ geuˇ laˇ. Ha te k'o mehˍ, shaˍ lonˉ hpeꞈ laˇ mehˍ. Ha te k'o, shaˍ lonˉ k'o shaˍ. Ngaˬ yaˇ nawˇ law law le. Hpawˇ nawˬ yaˇ, yaˇ paˍ nawˇ law law ne. Hto, daꞈ toˇ daꞈ sheˍ law. Ngaˬ k'o kuiˬ hehˉ dawˇ ve, a pa hkiˉ la ve. Hto mehˆ sheˍ nyaˇ nyaˇ. Awˬ ve mvuhˇ naw ma kaꞈ tawˆ e laˇ yoˬ. Mehˆ tuˉ fehˆ naˆ e cawˬ sheˍ law. Teˇ pawˆ maˇ daꞈ ve yaꞈ k'aw maˇ suh k'ai laˇ mehˍ laˇ. A pa, maˇ leh a pa k'oˆ a k'oˆ a pa na ve. A pa, a pa lehˬ, a pa lehˬ nawˬ e teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ daꞈ hk'e jaˇ ve htaꞈ taˇ k'oˆ laˇ cawˬ. A pa, a pa na g'a ve yoˬ. Taˇ k'oˆ cawˬ, taˇ k'oˆ cawˬ. A pa neˇ g'aꞈ teˇ pawˆ hk'e maˇ te hk'aw hkanˍ jaˇ jaˇ. E k'oˆ yehˬ neˇ a pa mehˍ. A lo yaꞈ piˇ k'oˆ ma, a pa hpiˆ jaˇ oˬ. Te leh a pa nyi ma hk'aw chehˇ a leh, a lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ baˬ laˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve law. Mehˬ htaꞈ a meuˇ tawˇ teˇ peuˬ yawˇ daꞈ sha. A pi-oˬ, lawˇ pfuhˍ nawˬ hk'oˆ awˬ k'oˆ yaꞈ taˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ na g'a ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ laꞈ mehˍ. Nawˬ kaꞈ maˇ na g'a laˇ puiˉ yaꞈ chaw ve chi hk'e hpehꞈ ve k'o, teˇ pawˆ hk'e maˇ hpehꞈ ve le. Lawˇ pfuhˍ, ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ taˇ htaˇ nawˬ htaꞈ maˇ na g'a ve cawˬ a ve, oˇ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ mehˍ le. G'a mehˍ a pi-a. Teˇ peuˬ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yonˍ tcuhˆ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-a. Hk'e te leh ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ chi uiˍ la daꞈ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Hello, nyi sha laˇ. Nyi sha k'o laꞈ sheh teˇ peuˬ htaˇ nyi ni bon jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, g'a-oˬ le hk'e ceh htaˇ k'o, chi teˇ shiˉ awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ shaˍ ve hk'e yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ dawˇ hk'aˇ, teˇ nyaˇ dawˇ hk'aˇ te leh ngaˬ hui g'a ga te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'o naˉ neˬ le nawˬ hui teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ naˉ yehˬ k'a maˇ taˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a taˍ chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ laˇ teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ. Haˍ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma awˬ kaꞈ awˬ ceh laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Hk'aˬ awˬ kaꞈ haˍ kuiˬ ca cawˬ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve yaˇ kaꞈ nyi ma, nyi ma awˬ hk'aw lo yaˇ kaꞈ nyi ma heuˆ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve naˉ, awˬ pa e yaꞈ daꞈ k'o yaˇ nyi ma hk'aw yaˇ sheˆ laˇ, maˇ hkawˇ k'o sheˆ dehˬ yaꞈ g'a ve naˉ, dehˬ yaꞈ g'a ve oˇ hk'e ve, oˇ hk'e taw taw hpehꞈ k'ai ve yaˇ awˬ hk'e nyi ma maˇ sha, yaˇ awˬ hk'e te gaˇ hk'e te k'ai ve, oˇ hk'e teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve. Hk'e k'o, haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ve leh, awˬ teˇ maˬ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ chehˇ taˍ ve yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e, yehˬ k'a chi ve htaꞈ nyi teˇ htaˇ, haꞈ daꞈ puiˉ k'o, a yehˬ k'a chi teˇ awˬ meh haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ lo neˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a chi teˇ maˬ leh maˇ haꞈ daꞈ puiˉ lo k'o, a Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ kaꞈ nu chaw teˇ hpaˍ boˆ daꞈ yaˇ hk'e ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, maˇ haꞈ daꞈ puiˉ lo neˬ, yaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ aˉ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o chi hk'e ceh k'o lo Yeˍsuˆ htaꞈ pehˆ keu ve naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loˍ ve k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Kehˬ, caˍ jaˇ ve teˇ yehˬ k'a awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai ve yaˇ nyi shaˍ laˇ. Hk'a dehꞈ nyi chehˇ-aw laˇ. Kehˬ, nyi sha jaˇ ve pyaˇ zaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ k'ai taˉ la ve le. KBBS awˬ lawn peu teˇ moˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui yaˇ ehˉ awˬ moˍ le, yaˇ ehˉ awˬ moˍ pawehˇ te tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui pawehˇ te chehˇ htaˇ, hpu tanˇ shaw tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ le, chaw mawˇ awˬ moˍ teˇ pa tiˉ gu heh taˍ la tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyi sha jaˇ ve pawehˇ teˇ maˬ k'ai taˉ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui shaw g'a taˍ ve hpu tanˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ yanˇ peuˬ yeˬ teˇ yanˇ nawˬ htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ yanˇ nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ suh iˉ co caˇ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo pyaˇ zaˇ iˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a te la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, tanˇ tuˬ laꞈ shaw hk'a peu-eˬ k'a ngaˬ hui htaꞈ jaˇ leh htaꞈ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pui leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve awˬ meh nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui le awˬ moˍ nyiˇ hpehꞈ ve chaw mawˇ awˬ moˍ le ngaˬ hui htaꞈ le pyaˇ zaˇ leh k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ-a veuˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ suhˍ iˉ taˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le leh, ngaˬ hui htaꞈ a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ luˬ jiˇ saˍ laꞈ ma saˍ laꞈ leh, gaˬ la ve awˬ nyi awˬ naˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ pyaˇ zaˆ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn lonˉ lehˬ, dawˇ gaˬ kaꞈ g'a aˉ miˇ-oˬ lawˬ k'oˆ ve pyaˇ zaˆ ehˉ htaꞈ ngaˬ hui te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Pyaˇ zaˆ ehˉ chi ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le henˇ yuˬ k'ai sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. A lo, lawˇ pfuhˍ kaꞈ kanˉ k'ai yaˇ gaˬ-oˬ hehˉ teˇ hkui sheˍ, lawˇ pfuhˍ, lawˇ pfuhˍ kaꞈ a tu sheˍ mawˬ. Yawˇ caˇ tuˬ ve teˇ kaꞈ g'a te teh k'oˆ ma hk'a dehꞈ. Lawˇ pfuhˍ laˬ ve mehˍ, mehˍ htawnˍ naˍ nyiˇ a. Yawˇ teˇ shawˉ le le nuˇ cuˇ uiˍ dawˬ-a leh hkaoˍmonˇ a, htawˇ baꞈ teˇ g'uiˬ shehˆ, nuˇ cuˇ uiˍ teˇ g'uiˬ shehˆ leh caˉ leh k'ai puiˉ ve k'o, ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi hk'e te leh cawˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ meh htawnˍ na nyiˇ chi awˬ cheuˬ jaˇ k'o ma le. Yaꞈ nyi daꞈ leh lawˇ pfuhˍ meh htaꞈ yaꞈ shawˉ hk'e hk'e te shuˍ ve k'o ma. Dawˇ ve k'o ngaˬ k'o ngaˬ meh htawnˍ chi teˇ chi hiˉ hk'awehˬ. Oˇ, heh ha mui ha mui lawˇ pfuhˍ mui sheˍ. Shaˍ nyi k'o shaˍ haꞈ ve yoˬ laˇ. Dawˇ leh kaꞈ maˇ g'a. Hkaoˍmonˇ hk'a lehꞈ g'a te shehˍ caˍ piˇ shawˍ hk'e k'o leh, haꞈ puiˉ jaˇ lawˬ ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi. Haꞈ puiˉ jaˇ. Hk'e te leh, teˇ ha pfuhˍ haꞈ ve nawˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ hui daꞈ chi nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ ve yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ meh. Nyi ma taˇ dawˇ e k'o meh htawnˍ nawˬ ve a. Nawˬ aꞈ cawˬ na ngaˬ cawˬ na maˇ sheˍ. Ca te a nyi cawˬ leh le. Iˉ haꞈ iˉ haꞈ chi teˇ hkui awˬ hk'e naˆ tsuhˇ kaꞈ tehˆ tuˬ kaꞈ oˇ ve te jaˇ leh, lawˇ pfuhˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma ceuˬ ve le, shehˆ hk'a leh shehˆ caˍ laˇ. Oˇ ve htawˇ baˆ suhˍ k'oˆ ve teꞈ ve ngaˬ htawˇ baˆ suhˍ awˬ co. Htawˇ baˆ. Htawˇ baˆ chi shehˍ caˍ piˇ a shaˍ lawˇ pfuhˍ. Awˬ g'aˇ kaꞈ hk'e leh cawˬ piˇ le. Oˇ hk'e ve yoˬ. Yaˇ maˇ cawˬ ve. Hk'a lehˬ caˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, mehˍ htawˇ a. Hk'a lehˬ caˇ, hk'a lehˬ caˇ. Oˇ hk'e, oˇ hk'e, oˇ hk'e mehˍ htaꞈ. Haˉ caˇ caˇ. Caˇ lehˬ kanˉ hk'a lehˬ te laˇ. Nyi ma taˇ i k'oˆ teˇ nyi ve awˬ teˇ shehˉ g'a tuˬ lawˇ pfuhˍ dawˇ nyi a ve laˇ. K'ai yoˬ leh teˇ pawˆ lehˬ caˇ. K'ai yoˬ mehˍ, teˇ pawˆ te shaˍ. Nyi a shaˍ, aˉ poꞈ veuꞈ kaꞈ hk'aˬ hk'e te a le naˍ. Hto, nyi a hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ te te ve lawˬ. Hk'e te ve k'oˆ meh htawˇ ngaˬ le. Haˉ k'ai loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'a lehˬ k'ai leh hk'a lehˬ k'awꞈ laˇ mehˍ. Haˉ k'ai loˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'a biˇ lehˬ te laˇ. Haˉ k'ai loˬ, haˉ k'ai loˬ. Loˬ, shaˉ naˇ taˆ yaˇ gaˬ-oˬ lawˬ. Ngaˬ k'aꞈ ciˉ gu shaˍ, ngaˬ ve saˍ laꞈ lonˉ laˬ tuˬ ve leh, hk'a dehꞈ ciˉ gu hk'awˇ a shaˍ. Teˇ hkui saˍ lonˉ ngaˬ deˇ la k'oˆ ve, oˇ saˍ lonˉ gaˬ la-oˬ lawˬ. Manager gaˬ la-oˬ mehˍ. Good night mehˍ, good night mehˍ. Good morning maˇ heˆ laˇ. Good morning laˇ saˍ laꞈ. Good morning laˇ piˇ-oˬ le. Good morning, good morning. Saˍ laꞈ chi ve ca laˇ chi ve oˇ ve mehˍ laˇ. Chi ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ca laˇ mehˍ laˇ. Chi ve yehˬ k'a hk'aˬ nyiˇ maˬ cawˬ ve ca laˇ mehˍ laˇ saˍ laꞈ lonˉ. Leh maˇ g'a hto ve k'oˆ le, nawˬ hui te ve chi. Hello, good morning. Morning. Ha laˬ mehˍ awˬ chawˇ, ha laˬ mehˍ. Oˇ ngaˬ awˬ chawˇ piˇ htawˇ maˇ g'a tehꞈ piˇ sheˍ law ngaˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi kanˉ te tuˬ ve a shiˍ hkanˍ shaˍ saˍ laꞈ lonˉ geh g'a teꞈ taˆ piˇ a k'oˆ teˇ cawˬ te leh. Te a sheˍ, te a sheˍ. A lo ngaˬ ve naˍ meuˍ taˍ hk'aw k'ai hpaˇ-oˬ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ k'oˆ ma, nawˬ aˬ htaꞈ tiˉ te chehˇ le, nawˬ yehˬ k'a shiˍ maˇ piˍ ve le a. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ k'oˆ taˇ nyi taˇ hkuiˇ mvuhˇ hk'a hteˇ hkanˍ la oˬ hkeh naˆ kaˇ laˆ k'ai ve ceˇ, baˆ k'ai ve ceˇ, yaꞈ shawehˇ k'awꞈ la ve. Ngaˬ k'o yawˇ caˇ tuˬ kaꞈ g'a te teh piˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ tuˬ kaꞈ g'a te ve, teˇ yaꞈ le le g'a te ve, caꞈ hk'a maˇ cawˬ yawˇ maˇ shiˍ, aˉ hpehꞈ aˉ lehꞈ maˇ cawˬ yawˇ maˇ shiˍ, shaˉ naˆ hk'a mehˍ g'a k'awꞈ laˬ ve, yawˇ ceˬ g'a te ve, yaˇ ceˬ g'a te ve, ha pa hpfuhˇ g'a ve k'o hk'a lawehꞈ g'a yehˇ ve, jeˬ maˇ cha tuˬ g'a shawˍ yehˇ g'a pehˇ yehˇ ve a lo ngaˬ k'oˆ lehˬ, awˬ hpawˇ chi teˇ g'aˇ k'o teuꞈ keuˆ la yoˬ. Hk'e kaꞈ saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve hk'aˬ pehˇ ve hk'a biˇ cawˬ leh g'a yeˇ hkanˍ ve k'oˆ mawˬ leh, yeˇ hkanˍ laˬ leh teˇ hkui ngaˇ chi hk'awꞈ kaꞈ hpaˇ awˬ k'oˆ ma hk'e te leh g'a yeˇ hkanˍ ve teˇ yehˬ le ca te a g'a-oˬ. Yoˬ laˇ. Awˬ hpaˇ ngaˬ ve yehˬ k'a k'o, nawˬ aꞈ k'oˆ maˍ laˇ htawˇ nawˬ paˇ g'uiˬ kaꞈ sho hehˉ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ k'o nyi ma daˇ jaˇ. Ngaˬ teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ mvuhˇ shawˉ kaꞈ ngaˬ tu a k'oˆ piˇ k'o le, meh htaꞈ nawˬ taˇ tu, nawˬ shaˉ naˆ kanˉ te ceˇ. Nawˬ shaˉ naˆ kanˉ te leh heuˬ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ tu a k'oˆ laˇ ve, yawˇ tu leh htoˇ awˬ chiˇ awˬ k'a hk'aˇ peuˬ te te a laˇ ve k'oˆ ve, htoˇ ngaˬ k'o nyi ma sha jaˇ. Hk'e te leh ngaˬ hpawˇ a haꞈ jaˇ leh, ngaˬ le mvuhˇ hpeuꞈ gaˬ k'o le kuiˬ shehˆ hk'a dehꞈ nyiˉ piˇ ve, ngaˬ hpawˇ yawˇ ngaˬ haꞈ ve hk'e ngaˬ haꞈ piˇ ma. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ G'uiˬsha bon a pa taw chaw hkawˇ na puiˉ jaˇ k'oˆ ve, htoˇ haꞈ teˇ ceuˬ tiˉ haꞈ puiˉ jaˇ neˬ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ ve vaˬ. Chi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ-ehˍ hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui lehˬ k'oˆ tuˬ a cawˬ nuˉ neˬ k'oˆ ve chi hk'a biˇ ngaˬ hui neˬ hk'aw cawˬ ve mehˍ le. Oˇ yaˇ k'a gaˬ-oˬ law, ngaˬ shaˉ naˆ yaꞈ yaˇ gaˬ-oˬ law, shaˉ naˆ yaꞈ gaˬ law k'oˆ ve shaˍ. Ngaˬ ve lehˬ maꞈ maˇ htoˇ peuˬ a k'o nawˬ hui maˇ hpehꞈ ve. Htoˇ awˬ naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ law, ngaˬ lawˇ pfuhˍ k'awꞈ la yoˬ hehˉ. Lawˇ pfuhˍ k'awꞈ la k'o deˇ laˇ naˍ, maˇ te laˇ naˍ. Peuˬ mehˍ, teˇ pawˆ ngaˬ meh htawꞈ hpu tcuhˉ shehˆ a shaˍ ma. Meh htawꞈ na nyiˇ a, iˉ kaˆ teˇ hk'a dehꞈ hehˉ leh hk'a dehꞈ gu teh law mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o, awˬ peꞈ nuˬ laˇ. Haˉ te k'awꞈ la, haˉ te k'awꞈ la lawˇ pfuhˍ. Oˇ htoˇ ngaˬ lawˇ pfuhˍ k'awꞈ la law. Haˉ yaꞈ yaꞈ miˇ chaw. Aˉ poꞈ kaꞈ g'a k'ehˆ piˇ k'o ngaˬ lawˇ pfuhˍ chi a. Haˉ laˬ mehˍ. Ngaˬ maˇ awˬ caˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, awˬ caˇ cawˇ mehˍ laˇ. Awˬ caˇ k'o, g'aˇ jaˇ k'o, yaˇ gaˬ law le. Awˬ chi awˬ ciˉ keu te caꞈ piˇ-a shaˍ. Heˇ, chaw nyi meh htawnˍ te teh ve awˬ chi mehˍ jaˇ mehˍ. Aˉ lehꞈ kaꞈ, aˉ lehꞈ kaꞈ aˉ mehˍ aˉ hpeꞈ kaꞈ maˇ hpeh hk'a cawˇ lawꞈ-e te-a laˇ ve. Ngehˆ taˇ laˬ, g'aˆ taˇ laˬ. Mandalay, Mandalay. Mandalay taˇ behˬ, Mandalay taˇ caˇ nyi mehˍ a le naˍ. G'a caˇ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ lawˬ sheˍ lawˇ pfuhˍ. Heˇ, haˉ lawꞈ, haˉ lawꞈ, lawˇ pfuhˍ haˉ lawꞈ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a chi awˬ hk'awꞈ htaˆ kaꞈ chi hk'e le teˇ pyawˬ pyawˬ sha sha ha lehˬ dawˇ sha ve haꞈ pehnˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. A menˬ. A menˬ. Haˉ caˇ loˬ, haˉ caˇ loˬ. Lawˇ pfuhˍ haˉ caˇ mehˍ caˇ peuˬ htaˇ, meh htaꞈ oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ tuˬ zuhꞈ kuiˬ ceˇ hk'awˇ-a shaˍ mehˍ. Haˉ teˇ hk'awˇ. Oˇ geh teˇ shiˍ tiˉ tcuhˉ zuhꞈ ve le neˇ maˇ le. Haˉ law haˉ law zuhꞈ yoˬ. Oˇ geh nyiˇ shiˍ te maˇ hpehꞈ, oˇ k'oˍ nyiˇ shiˍ hk'e teˇ shiˍ tiˉ le. Haˉ meuˇ lawˇ pfuhˍ maˇ zuhꞈ shiˍ htaˇ bon lawˬ-a shaˍ le. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ htawˇ kaꞈ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ oˇ peuˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ pa awˬ meh htaꞈ cuˇ hk'aw a pa G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, A pa-oˬ, A menˬ. Haˉ meuˇ sheˍ, naꞈ uˉ te daꞈ shaˍ ngaˇ maˇ. Ngaˇ maˇ awˬ heuˆ daꞈ ve kaꞈ, 20 hk'awꞈ hpaˇ 25 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ aˉ cawˬ hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, a peuˬ a leh le. Nawˬ ngaˬ haꞈ leh, haꞈ jaˇ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ mehˍ. Haꞈ ve lehˬ shuˉ yoˬ mehˍ. Yoˬ yoˬ. Shawˉ awˬ kanˉ k'awꞈ te cawˇ haˉ zuhꞈ loˬ. Lawˇ pfuhˍ haˉ zuhꞈ loˬ, haˉ zuhꞈ loˬ. Teˇ geh k'oˆ zuhꞈ ve, teˇ geh zuhꞈ yoˬ mehˍ. Oˇ mvuhˇ htiˇ la-oˬ lawˬ, lawˇ pfuhˍ hk'a lehˬ zaˍ piˇ sheˍ. Caˇ tuˬ a ciˉ k'awꞈ gu teh a piˇ shaˍ. A muˍ lawˇ pfuhˍ tu la k'o, caˇ tuˬ ve hkaoˍmonˇ a ciˉ k'awꞈ shehˆ teh a piˇ shaˍ yaꞈ nyi kaꞈ. Haˉ meuˇ mehˍ, lawˇ pfuhˍ haˉ meuˇ mehˍ tu la-oˬ lawˬ le. Mehˆ hpfuhˇ tcuhˉ-oˬ leh a, hk'a peu-eˬ te-a-oˬ laˇ. Haˉ caˇ yaꞈ nyi kaꞈ hk'a lehˬ mehˍ lehˬ shehˆ teh-a laˇ ve. Ve htawˇ yaꞈ nyi nawˬ meh ngaˬ htawˇ baˆ ceuˬ-a ve a htaꞈ te banana te keu laˇ ve le. Aˉ niˬ lawˇ pfuhˍ hk'a peu-eˬ ceuˬ-a naˍ dawˇ leh yoˬ-ehˍ. Chi hk'e ve awˬ shaˉ awˬ ngaˬ maˇ ceuˬ ve tehꞈ, a pawˇ shiˍ maˇ ceuˬ ve tehꞈ nawˬ a shiˍ shiˍ ve laˇ. Oˇ oˇ, yaꞈ piˇ piˇ teˇ pawˆ k'o hk'e maˇ te mehˍ, lawˇ pfuhˍ hk'a lehˬ chaw ceh leh. Maˇ g'a laˇ k'o nawˬ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ gaˇ mehˍ, maˇ k'oˆ gaˇ mehˍ. Ngaˬ tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ k'o nawˬ teˇ pawˆ hk'a lehˬ te teh laˇ yoˬ. Hk'aw hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ ngaˬ na maˇ g'a ve nawˬ. Shaˉ naˆ k'ai shaˍ. Aˉ poꞈ kaꞈ taˇ ca oˇ hpuiˇ la ngaˬ. Taˇ ca te, teˇ ceuˬ kaꞈ. Maˇ heˆ, meh htaꞈ te laˇ k'oˆ ma. Taˇ te. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ te tiˉ te ve yoˬ. Ngaˬ ciˉ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve awˬ shaˉ k'awꞈ te keu laˇ ve law nawˬ. A yehˉ k'ai mehˍ lawˇ pfuhˍ. Yaꞈ shawˉ meh shaˍ laꞈ a lawˬ mawˬ k'oˆ ve le, hk'awꞈ nawˉ leh tcuh oˇ la law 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 law. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw ciˉ hehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ taꞈ te laˇ k'o ngaˬ meh htawnˍ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ a daꞈ k'oˆ ve nawˬ laˬ kaꞈ oˇ nyi a kaꞈ meuˇ chuˇ meuˇ loˬ. Maˇ hpehꞈ laˇ le, nawˬ mehˆ htawnˍ maˇ teˇ ceuˬ te. Ngaˬ maˇ ceuˬ ve banana awˬ shaˉ te hk'e shehˆ keu laˇ ve law k'oˆ ve paˍ mawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Banana awˬ hawˇ teˇ yoˬ k'o hawˇ heuˬ ve banana. A heˆ a dawˇ cawˇ mehˍ teˇ yoˬ. A meuˇ hk'aˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ oˇ nyi ma sha ve awˬ g'uiˬ tiˉ ca dawˬ e dawˬ e ve. Baˬ k'ai na baˬ baˬ. Hk'e taˇ te, hpaˇ-oˬ, hk'e taˇ te, awˬ shaˍ laꞈ lonˉ, hk'e taˇ te mehˍ. Haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve, haꞈ pehnˇ ve g'a cawˬ ve mehˍ. Venˇbaˆ g'a hpehˇ daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ miˇ ma g'a haꞈ ve nawˬ aꞈ hk'e cawˬ haꞈ laˇ leh mvuhˇ shawˉ hk'a dehꞈ te caˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e nyi ma hk'aw hk'e taˇ keu mehˍ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ mehˍ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ chehˇ mehˍ. Hk'e maˇ hk'e nawˬ hui yaˇ maˇ g'a puiˉ ve, teˇ hkui a yaˇ maˇ g'a la, nawˬ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ dawˬ k'o, G'uiˬsha geh yaˇ maˇ g'a la mehˍ. Maˇ na g'awˬ ve teˇ ca yoˬ. A lo, hk'e taˇ te, hk'e taˇ te mehˍ, hpaˇ-oˬ, awˬ shaˍ laꞈ-oˬ. Maˇ na g'awˬ ve ngaˬ teˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ chawˇ haˉ la mehˍ. Oˬ, yaꞈ puiˉ mehˍ, lawˇ hpu kaꞈ k'awꞈ laˇ mawˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ le naˍ, lawˇ hpu chi kaꞈ yaꞈ nyi nyi ma sha sheh te k'ai leh. Lawˇ hpu k'awꞈ la-oˬ le naˍ. Heˇ, lawˇ hpu. Hpu shehˆ kaꞈ g'awˇ la maˬ lawˇ hpu chi mehˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Hello. Ngaˬ k'oˆ-e shaˍ, yaꞈ puiˉ ngaˬ meh htawnˍ. Hello. Hto lawˇ hpu k'awꞈ la law ni. Taˇ yuˬ hk'aw taˇ te. Chi hk'e maˇ heˆ ni, lawˇ hpu a meh htawnˍ teˇ pawˆ pawehˇ te hpiˇ la ve a laˇ, aˉ poꞈ kaꞈ ciˉ ca yuˬ k'oˆ piˇ-a. Taˇ te. Aˬ ma awˬ ciˉ caˇ awˬ caˇ yoˬ laˇ, awˬ keu te laˇ mehˍ. Maˇ caˇ. Nawˬ ngaˬ to teˇ peuˬ kaꞈ taˇ yaw la. A ciˉ caˇ shiˍ ni mehˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ te. Ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ zuhꞈ ve yoˬ, bon kaꞈ maˇ lawˬ. Chi hk'e lehˬ maˇ heˆ ni, lawˇ hpu meh haˉ tuˬ sheˍ bon lawˬ cawˇ shawˍ ve aˬ. Taˇ ca k'oˆ la k'oˆ ve. Naˍ oˇ te daꞈ cawˇ shawˍ ve aˬ. Tawˇ yaw na k'awꞈ yaꞈ piˇ-oˬ, ngaˬ kaꞈ ze yoˬ te-a leh. Yawˇ nyiˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ ve pa taw, teˇ haˉ leh teˇ geh k'oˆ zuhꞈ daꞈ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ hk'ehˇ hk'aw cawˬ daꞈ leh zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ dawˇ leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a chehˇ ve yoˬ. Shaˉ naˉ k'ai yoˬ teˇ pawˆ. Teˇ chehˇ kaꞈ maˇ te ve yoˬ yaꞈ puiˉ. Teˇ haˉ ma awˬ hpawˇ a gaˆ sho kaꞈ awˬ hpawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ nyi piˇ ve le, awˬ miˇ ma haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e taw gaˆ sho kaꞈ maˇ nyi piˇ piˇ te leh mvuhˇ htiˇ la leh, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ caˇ te leh shaˉ naˉ k'awꞈ k'ai ve. Htaw te, shaˉ naˉ ma chi nyi a laˬ mawˬ le. Laˬ ve laˬ ve hk'awꞈ nawˉ leh, nawˬ hui nehˬ meh teꞈ chiˉ kaꞈ te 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 ve lo le. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ laˇ leh yaꞈ shehˉ k'awꞈ la laˇ leh hk'awꞈ nawˉ leh laˇ ve k'oˆ ma, yeˇ hkanˍ laˇ. Te yaꞈ, nawˬ hui ve chaw kanˉ te k'o hk'a dehꞈ te k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ la mawˬ sheˍ. Good morning kaꞈ maˇ noˆ shehˉ-oˬ law, shawˉ kiˍ jaˇ leh. Maˇ noˆ shehˉ ve yoˬ, kanˉ te k'o hk'a dehꞈ te, chi ve a, biˇ lawꞈ ve a hk'a dehꞈ te. Ngaˬ ve saˍ laꞈ chi yaꞈ nyi nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ diˇ puiˉ jaˇ ma, aˉ hk'aw a htoꞈ ma sheˍ maˇ peꞈ la na maˇ shiˍ. Nyi, chi teˇ g'aˇ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te la leh k'awꞈ te la ve law. Dawˬ hkawˇ la ve yoˬ saˍ laꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ nyi ma maˇ sha, ngaˬ nyi ma maˇ sha k'oˆ k'o nawˬ hui maˇ na. Ngaˬ k'oˆ e ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve ngaˬ hui te a mehˍ saˍ laꞈ mehˍ. Mehˍ htawnˍ na nyiˇ a, k'awꞈ laˇ ve mehˍ. Ngaˬ mehˍ htawnˍ na nyiˇ a, na nyiˇ diˬ a. Peˇ htoˇ, yaꞈ shawˉ hk'aw hk'e te kaꞈ yehˬ miˉ kaꞈ hk'e te hpaw baˬ leh ehˍ te te ve lo. Hkehˇ kaꞈ maˇ g'awˇ gu gu ehˍ hk'aw hk'e ve leh. Mehˍ htawnˍ Peˇ htoˇ ve, ngaˬ mehˍ htawnˍ meh chi hk'e k'o te law. Mehˍ htawnˍ a, mehˍ htawnˍ. Oˇ, ngaˬ mehˍ htawnˍ chi heh ku kaˆ kuˇ puiˬ hpehꞈ ve law, htaˇ te hk'e te la leh mehˍ htawnˍ a. Mehˍ htawnˍ ha tuˬ ha tuˬ. Oˇ, ngaˬ mehˍ htawnˍ meh chi hk'e neˇ chi neˇ ve beuꞈ leh hk'e te suh laˇ ve la le. Mehˍ htawnˍ na nyi a, taˇ baˬ taˉ la nyi ngaˬ. Teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'o maˇ te ve yoˬ, taˇ baˬ taˉ la. Mehˍ htawnˍ a, Mehˇ htawˇ, oˬ, a maˇ hpehꞈ ve law. Chi hiˉ neˇ ve awˬ k'ai ve law. Hk'aw hk'e te tuˬ g'a te tuˬ ve lehˬ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chehˇ-oˬ laˇ, ngaˬ mehˇ htawˇ maˇ hpehꞈ law vaˬ. Oˬ, awˬ viˉ yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ haꞈ pehnˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ tcuhˉ yaꞈ chi maˇ hpehꞈ taˍ ve law mehˍ le. Chi hiˉ neˇ ve awˬ caꞈ te leh, ngaˬ mehˇ htawˇ hk'e te suh sheˍ awˬ hk'aw g'a te tuˬ leh, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ caꞈ chaw a yeˇ uiˍ jaˇ ve law le. Shehˆ ceuˬ ve awˬ hk'aw haꞈ pehnˇ ve chi teˇ caꞈ maˇ cawˬ k'o, yehˬ k'a taˍ maˇ g'a, ha lehˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi ve law ma, dawˇ miˇ leh g'aꞈ maˇ miˇ-oˬ law mehˍ. Ngaˬ hui ve chaw mawˇ moˍ te ve chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Caˇ tuˬ ehˉ teˇ ceuˬ maˇ dawˇ cawˇ ve pa taw leh, tawˇ maˇ yaw daꞈ daꞈ te teˇ haˉ ma, awˬ miˇ ma hk'aˬ hk'e taw gaˆ sho kaꞈ awˬ hpawˇ maˇ nyi piˇ leh, awˬ miˇ ma oˇ teˇ haˉ shaˉ leh peuˬ shaˉ leh ve le. Hk'e htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ, ciˉ ve maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ ve a kaꞈ taˍ leh yehˬ k'a a shaꞈ g'a sho k'ai ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ moˍ pyaˇ shaˆ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ htaˇ k'aoˍ maˍ la chehˇ ve chaw mawˇ moˍ te k'ai laˇ ve a nyi sha laˇ. Nyi sha jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ moˍ naˍ baꞈ shehˆ teˇ moˍ le. Naˍ baꞈ shehˆ Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ moˍ le. Gu taˍ hehnˇ taˍ peuˬ k'o le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ geh htaꞈ piˇ a le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ le teˇ pa tiˉ gu hehnˇ taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ hk'e le pyaˇ shaˆ te daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ saˍ laꞈ saˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ mui nyi leh a maꞈ piˇ laˇ ve daꞈ loˍ jiˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ga laˇ ve haꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ puiˉ Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ ta taꞈ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui te k'ai tuˬ ve awˬ haˉ leh, daꞈ ve hk'e a yehˬ k'a k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te leh te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi awˬ laˇ piˇ a sheˍ. Teˇ pawˆ htaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ yehˬ k'a lehˬ, caꞈ k'awꞈ hpehˆ k'oˆ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hpu kaꞈ ba paˇ neˬ yaꞈ shawˉ mehˍ, mvuhˇ htiˇ la na hk'e a. Ngaˬ meh htaꞈ g'a zaꞈ g'a ha lo deˬ jaˇ neˬ. Oˇ, mehˇ htaꞈ mehˇ htaꞈ tuˇ tuˇ oˇ yaˇ nawˬ biˇ awˬ Aˬ meuꞈ uˉ yawˇ Sunday school hiˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ nawˉ leh la, ha nawˬ biˇ a taˉ leh ha te k'awꞈ laꞈ naˉ le. Yaˇ miˇ tuˬ leh awˬ chi awˬ te caˇ laˇ gaˬ-oˬ. Ngaˬ ma nawˬ te awˬ te. Ngaˬ e awˬ ma tsuhˇ yaꞈ te tuˬ ve le. A cho cawˬ ve ceh nyi te caˇ yaˇ miˇ-oˬ. Awˬ caˇ mehˍ ngaˬ pa naˍ e-oˬ. Oˇ, awˬ tsuhˇ kaꞈ te meh-oˬ laˇ yaˇ miˇ-a. Keu te laˇ loˬ, keu te laˇ. Teˇ geh bon lawˬ leh caˇ yoˬ le yaˇ miˇ-a. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ caˇ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˍmenˍ. Nyiˇ yeˬ teˇ yeˬ k'a lehˬ, caˬ naˆ k'oꞈ-e k'oˆ ve yeˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, yaꞈ shawˉ mehˍ mvuhˇ maˬ htiˇ laˇ-oˬ law. Hk'e lehˬ chehˇ a sha te k'o, mehˇ htaꞈ mehˇ htaꞈ tuˬ leh yaˇ awˬ tcuhˉ awˬ te caˍ piˇ lo. A lo lawˇ pfuhˍ chi meh k'oˆ ma ngaˬ iˉ nawˬ laˇ ve k'o ngaˬ zuhꞈ maˇ bvuhˇ sheˍ k'o k'o, nawˬ hk'aw nawˉ ca nawˬ piˇ. Ngaˬ chehˇ haꞈ ve awˬ a lo lo lo, mehˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ k'o kaꞈ yehˇ caˇ g'a. Ngaˬ yaˇ ngaˬ yaˇ, tuˬ leh awˬ tcuhˉ te caˇ loˬ. Ngaˬ nyi ma nawˬ awˬ tcuhˉ te mehˍ. Hk'aˬ te. A iˉ paˍ htaꞈ ma chehˇ g'a te tuˬ le. Awˬ tcuhˉ cawˬ ve ceh te. Ngaˬ pa awˬ cehˇ. A ma awˬ tcuhˉ te ve naꞈ ngaˬ yaˇ. Maˇ hkuiˇ suhˍ leh, a loˉ gu hu a ve. Mehˇ htaꞈ mehˇ htaꞈ awˬ caˇ yoˬ awˬ caˇ yoˬ. Ngaˬ yaˇ ha caˇ ha caˇ. Bon lawˬ shaˍ bon lawˬ shaˍ. Ha caˇ ha caˇ. Bon htoˇ bon htoˇ, bon ve mvuhˇ shawˉ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ maˇ te caˍ caˍ. Nawˬ k'oˆ te a ve laˇ haˍ, nawˬ kaꞈ zuhꞈ kaˇ ve laˇ. Ha te caˇ taˇ yaꞈ paˍ yaˇ miˇ chaw dawˇ a maˇ tawˇ. Ha caˇ leh kaˇ te k'ai mehˍ. Gaˬ la po. Miˇ jawˬ yaˇ, miˇ jawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ. Bon htoˇ, chi naˆ tawˇ naˆ kuiˬ yoˬ, a shu yaˇ miˇ. Hk'e maˇ k'oˆ daꞈ, hk'e maˇ k'oˆ daꞈ che. Chi ve taˍ leh yawˇ k'o hk'awꞈ daꞈ daꞈ hk'e yoˬ. Caˬ hkehˍ lonˉ. Caˬ hkehˍ lonˉ maˇ heˆ, awˬ ehˉ. Caˬ hkehˍ lonˉ maˇ heˆ sheˍ ve caˬ hkehˍ che. Caˬ hkehˍ chi ve awˬ, iˉ kaˆ maˇ lawehˇ puiˉ ve ce. Hk'e te leh yawˇ teˇ nyi hk'e htaˇ iˉ kaˆ ca lawehˇ te leh, iˉ kaˆ k'a ve yoˬ ce. Yawˇ awˬ pa k'awꞈ mawˬ daꞈ leh yawˇ awˬ pa k'awꞈ ga piˇ leh, a shaꞈ a poˍ taˍ ve yoˬ ce. Hpu taˇ shu a, hpu taˇ shu a. Teˇ geh hpu taˇ chi aꞈ piˇ a shaˍ le. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ hpu taˇ a ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ yoˬ. Nawˬ mvuhˇ yeˬ loˍ kuiˬ teˇ kaꞈ yoˬ. Yiˬ laˇ sheˍ, a pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. A yiˉ k'oꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi hk'aˬ teˇ k'ai. k'ai maˇ te, po hto po yaˇ g'a guˇ tuˬ a ve teˇ yoˬ a ma te le. Oˇ nawˬ g'aˇ awˬ chaw teˇ g'uiˬ te caˍ piˇ-e. Ngaˬ maˇ te k'oˆ ma. Nawˬ hk'awꞈ k'ai ve le yaˇ teˇ. Sunday school ca henˇ ve. A ma te ngaˬ nawˬ uˇ te mi hk'awꞈ k'ai k'oˆ ca oˇ ne awˉ k'aꞈ caˇ poˬ cehˇ awˬ kaꞈ maˇ caˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ca henˇ gaˇ leh. A ma ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ taˇ henˇ ve le haꞈ. Nawˬ a shu k'ai tcuh laˇ ve le haꞈ. Yaꞈ shawˉ hpu baꞈ te henˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve nawˬ yuˬ k'ai ve laˇ. A ma te ve le oˇ ve. Hpu taˇ keu a ve. Teˇ pawˆ haˉ k'a ca yoˬ laˇ mehˍ. A ma te nawˬ hpu taˇ hk'awꞈ ca keu a ve le. Bon yaw, Sunday school maˇ k'oˆ ve naˍ maˇ suhˍ hk'a ca ca chaw k'oˆ maˍ maˇ na yaꞈ nyi kaˇ te k'oˆ ca ve hpehꞈ ve le, a ma hpehꞈ ve le ngaˬ yaˇ-oˬ. Nyi piˇ a nyi chaw nyi oˇ nyi nawˬ maˇ k'ai cawˇ kuˬ zuhꞈ keu a iˉ te ve. Chehˇ haˍ leh zaꞈ ve k'oˆ kaꞈ a loˬ. Chehˇ haˍ ve kaꞈ a k'ai gaˬ ve laˇ. Ngaˬ keu a laˇ ve mehˍ nawˬ. Taˇ nyi k'o nawˬ ve a. A lo lo hk'a ca ca hk'awꞈ htaˇ shaw iˉ naˍ vaˇ hkaˇ ve k'o nawˬ k'oˆ lehˬ. Hto hto hto. Ngaˬ meh htaꞈ tsuhˇ kaꞈ shaˍ te shaˍ haꞈ lo teˇ jaˇ k'oˆ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi kaꞈ nyi leh a maˇ pfuhˇ puiˉ. Yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ law law ne. Yaꞈ shawˉ a ma lo yaˇ hiˇ ve naˍ yaˇ miˇ a. Oˇ yiˬ miˇ htaꞈ paˆ uˇ ca hpaw piˇ. Oˇ yaˇ paˍ law ne, a ma loˍ ve naˍ. Ngaˬ e diˇ laˇ leh, ngaˬ pa chehˇ haˍ leh saˍ laꞈ geh bon caˇ law tcuh gaˇ k'o. Oˇ, nawˬ pa k'oˆ ve meh, nawˬ pa ca naˆ k'oꞈ yoˬ le. Yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui ma awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ ve, yawˇ geh maˇ gaˬ g'a mvuh jaˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o oˇ saˍ laꞈ ku leh nawˬ yuˬ k'ai ve le. Ngaˬ pa-oˬ, daꞈ daꞈ naˆ tawˇ naˆ hk'euꞈ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ yaˇ miˇ awˬ daꞈ jaˇ ve, haꞈ lo tiˍ jaˇ ve yoˬ. Shu aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˇ shuˍ shuˍ haˉ yuˬ lo. Oˇ saˍ laꞈ ca ku yoˬ. Oˇ, tcuh teˇ kaˇ maˇ heˆ ne, tcuh teˇ kaˇ tcuhˉ jawˆ jaˇ k'o ma, maˇ daꞈ leh hk'a leh, tcuhˉ daꞈ teˇ kaˇ yuˬ-aꞈ. Haˉ tu laˇ tu lo k'ai yoˬ. Awˬ yanˇ mvuh jaˇ-oˬ. Haˉ hkiˬ laˇ hkiˬ laˇ hk'e te tcuhˉ mehˍ, ci laˇ mehˍ. Gaˬ law gaˬ law, yehˬ lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Meh htawnˍ meh htawnˍ, yaˇ awˬ suhˉ nyi te caˍ piˇ loˬ. Hk'awꞈ k'ai ve le, yaˇ teˇ g'uiˬ meh haˉ k'awꞈ la maˇ te, kaˇ te k'oˆ kaˇ ve laˇ. K'a sheˍ lo, caꞈ k'awꞈ beˆ naw. A ma te ve naˍ maˇ suhˍ hk'aˬ ve ca kuˇ te naˍ maˇ suhˍ kaˇ te yaˇ gaˬ ve kaꞈ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw a shiˍ maˇ piˇ k'oˆ leh hk'e leh, nawˬ aꞈ ca kuˬ leh yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw leh bon ca lawˬ piˇ te k'oˆ ma. Ngaˬ yaˇ ngaˬ yaˇ, vaˇ awˬ caiꞈ vaˇ awˬ caiꞈ. Aˉ hk'awꞈ kaˇ te yaˇ miˇ. Yaˇ paˍ yaˇ paˍ k'ai yoˬ lo tuˬ tuˬ. Hto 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 bawˬ jaˇ. Shu hk'e le g'a caˇ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ a shiˍ-oˬ. Tcuh laˇ tcuh laˇ. Htu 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 htu. Jawˆ jaˇ k'o yehˬ k'a tcuh teˇ hkeh. Htu hk'e te caˇ mehˍ. Oˇ kaˇ teˇ hkeh laꞈ bawˆ ma. Htu shiˍ. Gaˬ law gaˬ law. Ngaˬ pa ngaˬ e miˇ hpu-a. Meh htawnˍ meh htawnˍ e miˇ hpu piˇ. A lo yaˇ paˍ chi k'oˆ leh teˇ hkui peuˬ teˇ hkui hk'awꞈ jaˇ k'oˆ la ve le haˍ. A shu ca k'awꞈ shiˍ laˇ ve le. A shu le teˇ g'uiˬ meh. Hk'e saˍ laꞈ leh ngaˬ pa awˬ chawˇ. A lo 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 hk'aˬ ve chaw teˇ ca suhˍ leh naˍ maˇ suhˍ. Oˇ ngaˬ yaˇ chaw lo lo. Chaw uˉ ve chaw uˉ. Ca k'awꞈ pehˇ la lawˇ ne. Yoˬ, ca naˆ k'oꞈ-e kaꞈ cawˇ jaˇ ne k'oˆ ma, mehˆ hk'aw teˇ g'aˇ naˆ tawˇ yoˬ. A lo, oˇ hk'awꞈ teˇ hkuˇ hkuˇ chehˇ maˇ sha laˇ ve yaˇ chaw-a. Aˬ, nawˬ meh htaꞈ kaꞈ mehˆ hk'e ne hk'e k'ai ne, a hawꞈ daꞈ leh ne. Yoˬ, hk'e leh maˇ hawꞈ daꞈ, g'a lehꞈ laˇ jaˇ aˉ hk'awꞈ teˇ kaꞈ. Mui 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 mui, laˬ dawꞈ laˬ dawꞈ. Meh htawnˍ meh htawnˍ laˬ keu taw piˇ-a. Hk'e ceh kaꞈ maˇ te gaˇ ve po htoˇ po htoˇ. Nawˬ meh cawˇ jaˇ k'oˆ ma hk'e-aˬ, hto hto g'awˆ caˇ leh naˍ. Awˬ g'aˇ naˆ chi teˇ yehˬ chehˇ ve k'oˆ ve. Aˬ, nawˬ chi teˇ g'aˇ te leh law ne, maˇ hawꞈ daꞈ ve, maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve. Yoˬ, chaw nyi meh htawnˍ kaꞈ teˇ chiˉ a yaˇ g'a. Laˬ dawˬ laˬ dawˬ shaˍ laˇ. Ngaˬ yehˬ k'a k'o g'a shiˍ piˇ jaˇ, oˇ kaˇ lonˉ g'a ngaˬ ve yoˬ. Aˬ, kanˉ hk'a daꞈ jaˇ leh le nawˬ. Yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ g'a k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Chi ngaˬ k'awꞈ piˇ pfuhˇ caˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ ceuˬ hk'a maˇ heˆ mehˍ. Po htoˇ nawˬ ve awˬ jaˇ le. Yoˬ. Jaˇ ve yoˬ. Chi ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. A ma G'uiˬsha naˉ. G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ nawˬ tcuhˉ k'oˆ maˍ piˇ a ne. G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw hpaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ yoˬ. Aˬ, ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ, k'oˆ maˍ laˇ. Saˍ laꞈ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ. Bon lawˬ tuˬ cawˬ ve a ma ma awˬ ceuˬ cawˬ le naˍ, ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ ne. Aˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw tiˉ-oˬ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ na g'a puiˉ ve, peuˬ k'o, ngaˬ awˬ to kaꞈ hk'e leh maˇ chehˇ sha oˇ ma saˍ laꞈ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ mehˍ laˇ. Saˍ laꞈ ca geh-oˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a chi teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ caꞈ naˆ k'oꞈ-e ve yehˬ hk'a lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ mawˬ shehˍ hpaˇ shiˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yaꞈ caˇ yaꞈ dawˬ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ a pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ geh lo venˇbaˆ cawˬ ve k'o nawˬ k'awꞈ hpehˇ piˇ sheˍ. Chehˇ a cawˬ sha nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ a laˇ yoˬ. Mvuhˇ naw Jawˇmawˇ a pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Hk'e k'o awˬ chawˇ, yaꞈ puiˉ awˬ maˬ hpeuꞈ lawˬ lawˬ ngaˬ hui a heh. Eˬ mehˍ, eˬ mehˍ, hpehꞈ g'a k'o awˬ caˉ sheˍ ne teˇ pon. Maˇ cawˇ, maˇ cawˇ. Heh, chi ve ngaˬ laꞈ shawˍ nawˬ aꞈ te a laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'o daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ k'awꞈ te k'ai maˇ daꞈ teˇ hk'e taw taˇ caˇ. Eˬ mehˍ, eˬ mehˍ awˬ chawˇ. Oˇ hk'e k'o nawˬ g'a daꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'e le k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. K'oˆ yoˬ mehˍ. Heh, chi ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'e leh g'awˇ mehˍ. Nawˬ yaˇ paˍ g'awˇ puiˉ a ve yawˇ teˇ shiˉ teˇ shiˉ Sunday school la chehˇ ve, yawˇ htaꞈ hk'e leh g'awˇ maˍ chehˇ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hk'e leh va mehˍ laˇ. A yehˇ k'oꞈ-e mehˍ. Laˬ awˬ laꞈ sheh a g'awˇ daꞈ sha. Kaˇ hkiˬ laˇ loˬ, kaˇ hkiˬ laˇ loˬ. Yaˇ paˍ miˇ teˇ hk'a peu-eˬ k'oꞈ-e yoˬ mehˍ. Tcuhˉ po laˇ, hk'a peu-eˬ tcuhˉ po laˇ. Hk'a leh te a loˬ mehˍ. Oˇ, shaˍ laꞈ nawˬ yehˬ kaꞈ gaˬ law. Ha k'o, ha k'o loˬ gaˬ law. K'oˆ k'oˆ lo k'o, yaꞈ shawˉ mehˍ, mvuhˇ htiˇ laˇ law. Aˉ nyi htaˇ k'o, awˬ to teˇ g'aˇ chehˇ haꞈ jaˇ kaꞈ. Pfuhˍ nawˬ meh hkehˇ la ve laˇ. Eˬ, hkehˇ la mehˍ meh htaꞈ aˉ nyi aˉ htaˇ saˍ laꞈ bon lawˬ laˇ leh. Aˬ, yoˬ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ha. Hkui hkui, uˇ paˇ teˇ geh ca k'awꞈ k'ai. Hkui hkui hkui. Mvuhˇ nyi k'ai laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui pyaˇ zaˇ daꞈ k'ai laˇ ve naˍ baˬ shehˆ teˇ moˍ le nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ pon le ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ htaˇ pyaˇ shaˍ. Kehˬ awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ leh meuˇ teˇ moˍ a shu jiˇ leh. Kehˬ, Liꞈ hpu henˇ yaˇ leh awˬ moˍ nyi teˇ hpaˍ leh chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ leh ngaˬ laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ a veuˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, pyaˇ zehˆ te eˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ ma leh, ngaˬ hui htaꞈ a maꞈ shu aꞈ kehˉ maˇ chaweh piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ awˬ tan taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te eˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'e leh, shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ve hk'aw awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, Hkaˍnanˍ k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ kawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yaˇ htaꞈ maˍ ve htawˇ peu daꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, hk'a dehꞈ na le k'oˆ maˍ laˇ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shu G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve oˇ ve chaw g'uˇ hkawˇ g'awˇ te chehˇ ve, g'awˆ te chehˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ cawˬ ngaˬ yaˇ-oˬ. Kaꞈ leh, hpu ceh hk'a dehꞈ ca, hpu k'oˆ ve a yehˇ uiˍ jaˇ chaweh, neˇ hui a nyi, nawˬ pa hui a nyi, hpu cawˬ k'o chi hk'e k'ai ve ngaˬ yaˇ-oˬ. Shaˍ leh, ngaˬ yaˇ nawˬ neˇ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ a taꞈ, hpu a yehˇ uiˍ jaˇ, kaˇ leh, le nawˬ pa. Eˬ, cawˇ eˬ, cawˇ eˬ. Hk'a dehꞈ na mehˍ nawˬ, yawˇ k'oˆ, nawˬ e maˍ laˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na. Yaˇ paˍ-oˬ, neˇ nawˬ k'oˆ laˇ tuˬ tawˇ cawˬ a k'oˆ ma. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ ngaˬ hui peu chehˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a peu mehˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, oˉ k'oˍ pui kuiˬ shaˉ hoꞈ naˉ, hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, na g'a-oˬ laˇ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ piˇ taˇ na mehˍ laˇ, yaˇ paˍ-eˬ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ piˇ, ngaˬ maˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve laˇ. Lawˇ pfuhˍ, a te laꞈ k'oˆ ma. Ha htaꞈ ha htaꞈ nawˬ e kuˬ chehˇ de lo naˉ myaˇ. A le le le, mawˬ ve na-e ve k'oˆ lehˬ nawˬ huiˉ maˇ ceh yoˬ. Cheˇ, Lawˇ hpu aꞈ maˇ ca cawˬ leh k'oˆ ve awˬ pa hk'e chi mvuh mvuh paw teh ve dawˇ kaꞈ le tehꞈ neˇ g'uiˇ teuˇ lehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Awˬ pa hk'aˇ maˇ gaˬ ne nawˬ mehˆ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, che a neh k'oˆ maˍ laˇ. Oˇ, hk'aˆ jaˇ lo cawˬ ve, oˇ suhˆ cehˬ hk'aˆ kuˇ mawˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ lonˉ cheuˬ chehˇ ve ceˇ. A neh mawˇ ca nyi leh k'awꞈ la ve, oˇ hk'e te leh, oˇ ve suhˆ cehˬ lo hk'e kaꞈ maˇ tehꞈ nuˇ kaˇ laˇ. Tzuhˇ kaꞈ maˇ piˇ pfuhˍ. Oˇ paˆ awˬ lo hk'e hk'aw faˆ leh taˇ te mehˍ laˇ. Oˇ neˇ lonˉ cheꞈ la ve ceˇ. Lawˇ paˍ, ha la ha la, yaˇ paˍ ha la ha la, ha la. Yaˇ paˍ, hk'aˬ hk'e na taˍ mehˍ laˇ. Neˇ k'oˆ maˍ laˇ, hk'aˬ hk'e na mehˍ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve g'uˇ suhˍ g'a ca ve mehˍ laˇ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ g'a peuˬ k'o ngaˬ hui chi hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Na g'a laˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ shu mawˇ taˇ hk'awˇ mehˍ. Shu hk'aˬ ma te laˇ kaꞈ awˬ ha taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ mehˍ laˇ. Hk'a dehꞈ yehˇ hkanˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha ceh tiˉ hk'a dehꞈ g'a ba leh hk'aˬ htaˇ a chi htaˇ bon lawˬ hkaˇ mehˍ laˇ ngaˬ yaˇ. Awˬ pa chi hk'e le k'oˆ laˇ kaꞈ. Ha laꞈ lo, ha laꞈ lo. Hk'e te leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ. မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ ဆရာမ။ အားလုံးပြန်ထိုင်ပါ။ ဒီနေ့ ဆရာမသင်မှာက မြန်မာဘာသာဖြစ်တယ်။ အားလုံးလိုက်ဆိုကြ။ ကကြီး ကကြီး ခခွေး ခခွေး ဂငယ် ဂငယ် ဃကြီး ဃကြီး င င ဒီညတော့ ဒီလောက်ပဲ။ အားလုံးနှုတ်ဆက်ကြ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ဆရာမ။ All stand. Good morning, teacher. ကဲ ဒီနေ့ ဆရာမသင်မယ့်ဘာသာကတော့ အင်္ဂလိပ်ဘာသာဖြစ်တယ်။ အားလုံးလိုက်ဆို။ A A B B C C D D E E F F Okay ဒီနေ့ဒီလောက်ပဲ။ မနက်ဖြန် အိမ်စာသေချာလုပ်လာခဲ့မယ်နော်။ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ Okay နှုတ်ဆက်မယ်။ Thank you, teacher. Yay! Hk'e a law guiˇ teˇ yoˬ k'o, koˍ oˇ paˇ k'ai leh shu liꞈ ca hk'awˇ dawˬ e le. K'ai, k'ai, k'ai. Maˇ k'ai hpehꞈ. Ngaˬ e hui k'oˆ ve chi hk'e maˇ g'a te ngaˬ hui. Nawˬ maˇ k'ai k'o yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ceh k'ai laꞈ. Maˇ laꞈ k'o chehˇ a loꞈ taˇ laꞈ jaw. Ngaˬ liꞈ g'awˇ a shaꞈ bon lawˬ leh teˇ hkui sheˍ. Teˇ hkui sheˍ k'oˆ yoˬ. Chi teˇ g'aˇ maˇ bvuhꞈ hk'e hk'e te te nyi shu maˇ heˆ dawˬ gaˇ ve yoˬ. Yoˬ, shu maˇ dawˬ kaꞈ yawˇ k'oˆ suhˉ teˇ dawˬ ve. Teˇ gaˇ ve chi. Kawˆ jaˇ mehˍ, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ kawˆ jaˇ mehˍ, nawˬ yaˇ teˇ g'aˇ. Mehˇ htaw, yaˇ, taˇ te daꞈ, taˇ te daꞈ, taˇ te laˇ, taˇ te laˇ, taˇ te laˇ, hkawˇ laˇ ve yoˬ, taˇ te laˇ, taˇ te laˇ, taˇ te laˇ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ, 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 taˇ te laˇ. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ, ngaˬ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˇ, taˇ te daꞈ, taˇ te daꞈ, lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a te daꞈ ve maˇ cawˇ. Taˇ te, taˇ te daꞈ ve, taˇ te daꞈ ve. Ha laꞈ k'o yoˬ, lawˇ pfuhˇ ha laꞈ. Ngaˬ yaˇ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'aˉ taˇ k'oˆ ve, aˬ ma te shu hk'e ceh kaꞈ maˇ g'a ve laˇ. Nawˬ shu kaꞈ maˇ dawˇ puiˉ k'o teˇ maˬ hkui k'oꞈ-e htaˇ hk'aw gaˬ htaˇ hk'a ceh maˍ laˇ, hkeh maˍ laˇ hk'aw gaˬ htaˇ. Lawˇ pfuhˇ, chaw na nyi yaˇ paˍ teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ jawˇ jawˇ ve kaꞈ, shu dawˇ luˬ laˇ ve chehˇ yaˇ kaꞈ hk'awˇ-oˬ law, tcuhˉ na nyi lawˇ pfuhˇ. Yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o kaꞈ a cheˬ ve. Oˇ htaˇ a pa nawˬ hk'e htaˇ k'oˆ ve, uiˍ jaˇ sheˍ co-e, co-e. Ngaˬ yaˇ, nawˬ a va piˇ-a ve leh k'o-e. Nawˬ ma vaˇ piˇ a ve laˇ cheꞈ, chi hk'e te vaˇ piˇ a yaꞈ. A ma nehˉ cheꞈ, chi hk'e te vaˇ baˬ piˇ a ve a. A lo awˬ pa ceuˬ jaˇ naˍ dawˇ maˇ ceuˬ ve k'oˆ ve, tehꞈ nehˇ ca te paw leh k'oˆ e a. Ngaˬ yaˇ, yaꞈ nyi a ma hpehꞈ ve le. Shu dawˆ laˇ ve ngaˬ yaˇ. Ngaˬ yaˇ nawˬ shu a teꞈ chiˉ a te hk'awꞈ a nehˬ k'oˆ ve. A te. Hk'awꞈ dawˆ laˇ ve le. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, teꞈ chiˉ a te hk'awꞈ a le nawˬ. Yaˇ paˍ teꞈ chiˉ maˇ te. Yaˇ paˍ daꞈ ve yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ mehˍ laˇ, shu te hk'awꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ g'a te. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ, haˉ laꞈ lo. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve yehˬ k'a hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ la ve yoˬ. Nawˬ paˇ-oˬ. Toˬ, yaˇ paˍ maˇ hpehꞈ ve le, yaˇ paˍ-oˬ. Te gaˬ sheˍ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, nawˬ yaˇ naˬ ve k'oˆ ve. A hk'e le, hk'e laˬ, hk'awꞈ naˬ ve le, hk'e hk'awꞈ naˬ ve laˇ. Hk'e hk'aˇ ve laˇ, hk'e hk'aˇ ve laˇ, hk'awꞈ naˬ ve laˇ. Saˍ laꞈ maˇ geh shiˍ k'ai piˇ, saˍ laꞈ maˇ geh. Yehˬ miˉ htawˆ piˇ a. Kleuꞈ kleuꞈ. Saˍ laꞈ maˇ chi, ngaˬ yaˇ paˍ maˇ hpehꞈ naˉ suhˍ k'o teˇ hk'e nyi nyi k'o. Haˉ loꞈ la, haˉ loꞈ la, haˉ loꞈ la. Meuꞈ suhˍ, meuꞈ suhˍ, meuꞈ. A ciˉ nyi a, saˍ laꞈ maˇ. Nyi nyi shaꞈ. Oˇ, maˇ ngaˇ law baˬ k'oˆ ve. Mehˆ kaꞈ maˇ ngaˇ law laˇ-oˬ. Toˇ e, hk'a dehꞈ te saˍ laꞈ maˇ-oˬ, hk'a dehꞈ te nyi le. Oˇ, nawˬ yaˇ chi naˬ hehnˇ jaˇ lo yaˇ. Naˬ hehnˇ. Naˆ tsuhˇ piˇ a laˇ, oˇ ve dawˬ k'o hk'e la hehˉ. Chi ve awˬ teˇ nyi ve shehˆ shiˍ g'a taw piˇ ve mehˍ laˇ. Shehˆ shiˍ laˇ. Chi teˇ nyi teˇ shiˍ taw piˇ. Chi ve k'o, awˬ caˇ peuˬ k'o taw piˇ mehˍ laˇ. Saˍ laꞈ maˇ taw piˇ a nyi mehˍ. Hk'aˬ ma peuˬ le. Ngaˬ shehˆ. Ngaˬ shehˆ ceh. Ngaˬ shehˆ loˬ. A lo haˉ piˇ a nawˬ hpu cawˬ ve kaꞈ maˇ te le. Haˉ laˬ haˉ laˬ, naˆ tsuhˇ taw ngaˬ yaˇ, naˆ tsuhˇ taw a, ngaˬ yaˇ shiˍ k'o, tsuhˇ taw piˇ a shaˍ. Haˉ suh, aˉ hk'aw gaˬ ve. Naˆ chi taw piˇ a, naˆ tsuhˇ. Hk'e le yaˇ paˍ hk'e laˬ. Hk'e le. Yaˇ paˍ, maˇ hkeh ceˇ meh htaꞈ hk'e te. Maˇ hkeh ceˇ laˇ. Hpaˍ suhˉ k'oˍ, hpaˍ suhˉ k'oˍ, hpaˍ suhˉ k'oˍ a ca kuˬ e yaˇ a bon lawˬ caˇ. Hpaˍ suhˉ k'oˍ laˇ. A shi hpiˍ yaˇ, hu ma cawˬ nawˬ taˇ gaˇ naˍ daꞈ laˇ maˍ tiꞈ, hpiˍ naˍ daꞈ laˇ maˍ tiꞈ taˍ chehˇ laˬ tcuhˇ piˇ a shi hpiˍ yaˇ. A lo nawˬ pa kaꞈ maw caˇ, maˇ te chehˇ le. Oˇ, cwaˆ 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 baˬ. Ciˇ piˇ baˬ a shi hpiˍ yaˇ. A shi hpiˍ yaˇ myaˇ lonˉ leh maˍ hpuiˇ buˇ. Eˇ neˬ taˍ loˍ hpehˇ. ကဲ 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 လိုက်ပြီးတော့ တရားနာကြ တရားနာကြ။ သတ္တဝါအပေါင်းတို့ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။ Maˇ k'oˆ leh, ခုနစ်ရက်သားသမီး ကျန်းမာကြပါစေ။ ကဲ ရှင်ဘုရား ကြွတော်မူမယ်ကွ။ Cawˇ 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 maˇ laˬ. Cawˇ cawˇ lo k'oˆ k'oˍ k'oˍ cawˇ dawˇ nawˉ sheˍ nawˉ. Leh maˇ pawˇ dawˇ nawˉ sheˍ hpiˍ yaˇ. Yawˇ bon lawˬ ve na-oˬ heˆ. Ngaˬ yaˇ na-oˬ leh. Maˇ na ceˇ. Lawˇ poˍ, mawˇ maˬ k'o a kuˬ e, mawˇ maˬ k'o, mawˇ nyi laˇ piˇ hkui haˉ te kuˬ e k'oˆ ve mawˇ caˇ maˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Maˇ le. A lo, ngaˬ yaˇ paˍ, ngaˬ ve naˍ teˇ hk'e ca nyi laˇ, a tcuhˉ mawˇ a nyi laˇ. Maˇ hpehꞈ-oˬ k'o ngaˬ yaˇ, maˇ hpehꞈ-oˬ naˍ. Ngaˬ yaˇ mehˆ kaꞈ maˇ hpaw laˇ k'oˆ ve, mawˇ maˬ k'o a. Teˇ hk'e ce, teˇ hk'e ce ngaˬ mawˇ nyi a chaꞈ. Oˇ, hto nawˬ yaˇ shi maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ, awˬ hk'aˇ jaˇ cawˬ ve siˉ cehˬ oˇ ve teˇ caꞈ, jiˇ taˇ piˇ pfuhˍ taˇ piˇ pfuhˍ k'oˆ maˇ te nawˬ yaˇ oˇ ve jiˇ piˇ pfuhˍ a leh nawˬ niˇ hteꞈ ve laˇ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Niˇ hteꞈ ve laˇ-oˬ. G'a te hkeh g'a te taˇ ve yoˬ. K'ai laˬ haˉ teˇ. G'a te hkeh. Laˬ haˉ teˇ. Ngaˬ yaˇ-oˬ. Teˇ yaˇ-oˬ, teˇ yaˇ-oˬ, teˇ yaˇ-oˬ. Yaˇ paˍ hkehˇ laˇ. Hkehˇ laˇ. Maˇ hkehˇ ceˇ. Hk'a k'awꞈ mawˇ nyi. Teˇ ceuˬ ceuˬ hpiˇ ve heˆ. Pu htuˇ caˇ caꞈ ve. Paˇ Hto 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 hto, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. Nawˬ yaˇ shiˍ te hpiˇ jaˇ-oˬ ve law. Neˇ maˬ k'o ve shiˍ g'aˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpehꞈ jaˇ k'oˆ ma. Baꞈ teˇ hkeh dawˆ jaˇ laˬ ha. Laˬ ha k'awꞈ dawˆ tuˬ. Ha tawˆ e laˇ k'o, baꞈ yaˇ teˇ hkeh cawˬ ve ha tawˆ e. A loˬ. Ngaˬ yaˇ-oˬ, maˇ tu la mawˬ k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ le, kehˬ la, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ kehˬ la le, kehˬ la, maˇ kehˬ ce maˇ maˇ cawˬ loˬ. Awˬ lawn k'e, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ paˍ-oˬ, a hpehꞈ leh naˍ, hk'e kaˇ suh laˬ, hk'e kaˇ laˇ ve leh k'o, oˉ k'oˍ naˍ ve leh, hk'e kaˇ ve leh, maˇ te ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ maˇ hpehꞈ k'o ce, maˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ yaˇ maˇ hpehꞈ ve naˍ maˇ shiˍ, awˬ g'aˇ ha pa kaꞈ gaˬ k'oˆ ve maˇ teꞈ la mawˬ. Mehˆ kaꞈ shiˉ, hk'e kaˇ ve le. Teˇ hkui sheˍ, teˇ hkui sheˍ, chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'awꞈ teꞈ chiˉ te a g'a. A mehˍ htaꞈ k'o, bon lawˬ piˇ co leh vaˬ ngaˬ hui shaˍ laꞈ kuˬ e leh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'a peu-eˬ te puiˉ ve k'oˆ ma. G'uiˬsha hk'aˬ ve G'uiˬsha le. Ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ cawˬ ve aˬ. Maˇ heˆ, teˇ hkui sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha te jaˇ-oˬ. Teˇ hkui sheˍ awˬ chawˇ, awˬ tehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ tehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve teˇ caˬ shaˍ laꞈ ca kuˬ leh bon lawˬ laˇ ca nyi mehˍ laˇ. Eˬ, ha te nyi, ha te nyi, hk'e k'o ha te nyi. Hpu hk'aˬ ma peuˬ a g'a piˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, suh leh naˍ, hpehꞈ k'o hpehꞈ maˇ hpehꞈ k'o g'a dawˆ pehˍ piˇ. Sheˍ tuˬ k'o ha te suh yoˬ, tuꞈ jaˇ-oˬ ve. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'oˆ lehˬ, maˇ suh maˇ teꞈ k'o te chehˇ laˇ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yaˇ paˍ-oˬ, chi hk'e shiˍ cehˬ hk'e ciˇ ca piˇ pfuhˍ ve, shaˍ laꞈ lonˉ caꞈ tuˉ hk'e ca kuˬ leh hk'e hk'aˇ ve naˍ maˇ shuˍ hk'e k'o, oˇ paˇ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve yehˬ k'a geh k'ai leh, bon ca lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Zaꞈ ve hk'e yoˬ nawˬ yaˇ mehˍ. Cawˬ chehˇ ve naˍ, law k'o naˉ nawˬ yaˇ mehˍ. Shaˍ laꞈ k'oˆ ve hpaˇ, shaˍ laꞈ yoˬ mehˍ, yoˬ mehˍ. A gu na ngaˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve ngaˬ ha pa gaˬ. Hk'aˬ hk'e te naˍ ve naˍ, maˇ suhˍ leh nawˬ a kuˬ a ve k'oˆ ve k'aoˍ-oˬ. Shaˍ laꞈ awˬ kehˉ naˍ maˇ shuˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ laˇ. Ha te te mo jaˇ. Chi ve awˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ g'a ve, chi htaꞈ pa taw leh dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ laˇ. Nawˬ maˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ-a le. Kaˇ-oˬ laˇ. Chi hk'e ceh k'oˆ guiˇ tuˬ ngaˬ hui kuˬ-a ve a heˆ ve awˬ yoˬ. Yaˇ paˍ-oˬ, kehˬ, Liꞈ hpu teˇ tawn leh bon lawˬ-a le. Ha te te k'o k'o tawˇ yaw hk'e jaˇ. Liꞈ ka naˉ ve awˬ ka naˉ teˇ chi shehˆ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve a g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ yaˇ k'awꞈ te pehˍ laˇ. Teˇ chehˇ nawˬ maˇ shiˍ k'o, kaˇ leh, kaˇ ve, kaˇ ve, hk'a lehˬ na taˍ mehˍ laˇ. Na ve k'oˆ chehˇ k'o a ma te leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te puiˉ ve mehˍ. Kaˇ laˇ. Kaˇ ve, kaˇ ve, te k'o, kaˇ ve k'o, suh ve chaw htaꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la puiˉ ve, hk'e k'o naˬ ve gawˬ ve chaw htaꞈ htawˇ kaꞈ k'awꞈ gu na-e piˇ g'a ve, peuˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, teˇ chi shehˆ hk'aw hk'a gaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ chaw gu na-e piˇ taˍ ve mehˍ. Kaˇ leh, kaˇ ve, kaˇ ve, chi htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ mehˍ laˇ. Eˬ, saˍ laꞈ-oˬ, eˬ, haˉ te-a yoˬ. Te tuˬ cawˬ k'o haˉ te-a yoˬ. Chi ngaˬ yaˇ suh la yoˬ, a ma teˇ hk'oˆ k'o, nyi mehˆ hpehꞈ cuˉ mehˍ. Laꞈ sheh chi hk'e g'a te ve, mehˆ g'a cuˉ ve mehˍ. Bon lawˬ-a le. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve a naˍ a gawˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ gu na-e piˇ sheˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˉ k'awꞈ yoˬ. K'oˆ hpehꞈ mehˍ. Maˇ dawˇ haˍ mehˍ. G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ yoˬ mehˍ laˇ. Eˬ, haˉ k'awꞈ yoˬ. Naˍ mvuhˇ naˍ taw-e naˍ ceuˬ k'o meh htaꞈ gu na-e laˇ k'oˆ leh teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ gu na-e laˇ. Yaˇ k'awꞈ lawˬ pehˍ laˇ k'o hk'e te k'o leh, lawˬ nyaˍ teˇ yoˬ na na ve a. Yaˇ paˍ, oˇ, Hk'e hk'e le, hkehˇ laˬ laˇ, hkehˇ laˬ laˇ. Hkehˇ laˬ. Puˇ tuˇ ve hkehˇ, nyi nyi ha tuˬ nyi. Chi ngaˬ yaˇ leh. Yoˬ, ha tuˬ nyi. Chi ngaˬ yaˇ yoˬ ne le. Hkehˇ kaꞈ hk'aˇ sheˍ le naˍ. Maˇ hkehˇ laˬ. Mehˇ htawꞈ hkehˇ laˬ ve law, hkehˇ laˬ ve law. Lawˇ paˍ. A caꞈ. A caꞈ le. Hk'e k'o hk'aw yaˇ te piˇ tuˬ le hk'e k'o. Hpu g'a piˇ ceˇ yoˬ. Laꞈ chaw ehˉ te piˇ. Hk'e k'o k'ai ve yaꞈ. Saˍ laꞈ geh k'awꞈ k'ai kuiˬ. Hello, shu leh naˍ. Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ yaˇ le. Nawˬ gu na laˇ leh teꞈ la sheˍ ve k'oˆ ve a lawˬ lawˬ-e. Oˬ, yoˬ laˇ. Yoˬ, lawˇ paˍ. Eˬ, saˍ laꞈ hehꞈ, awˬ bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ oˇ ve laꞈ shawnˍ ehˉ te laˇ. Maˇ loˍ, maˇ loˍ, chi ve awˬ maˇ loˍ, ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ loˍ. Ngaˬ awˬ gu na e laˇ g'a ve maˇ heˆ leh. Maˇ heˆ saˍ laꞈ, maˇ heˆ, nawˬ maˇ heuˆ laˇ k'o mehˍ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ maˇ mehˍ awˬ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ ve saˍ laꞈ ha lehˬ ve, nuˇ hk'e paw shu yoˬ hehꞈ. Maˇ loˍ k'oˆ yehˬ. Maˇ hu teˇ k'awꞈ te chehˇ ve heuˆ gaˇ ve kaꞈ, saˍ laꞈ-oˬ. Ngaˬ hui kaꞈ bon yaˇ te gaˇ k'oˆ ma. Bon yaˇ te gaˇ k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ yuˬ ve iˉ kaˆ g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui te gaˇ naˍ. Iˉ kaˆ tuˬ gaˇ naˍ. Tuˬ piˇ-a, tuˬ piˇ-a. Tuˬ piˇ-a. Tuˬ-a, tuˬ-a. Oˬ, teˇ kuiˬ sheˍ mehˍ laˇ. Oˇ paˇ teˇ hk'aˇ, ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ca kuˬ piˇ shaˍ mehˍ laˇ. Chaw teˇ kuiˬ caˇ la sheˍ mehˍ. Eˬ mehˍ saˍ laꞈ, iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le a mvuhˇ teˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve k'o hk'aˬ hk'e te-o. Eˬ k'o yehˬ caꞈ tuˬ laˇ k'o heuˆ le a mvuhˇ le. Saˍ laꞈ lonˉ, ngaˬ yaˇ teˇ hkui nawˇ la ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ caꞈ tuˬ laˇ k'oˆ ve yoˬ mehˍ. Oˇ paˇ teˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve yehˬ k'a, oˇ ve teˇ yanˇ oˇ teˇ htaˇ saˍ laꞈ k'ai leh bon ca lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui yaˇ k'awꞈ na e la leh, chi ve a pa taw leh yawˇ hui yehˬ k'a htawˇ kaꞈ neˇ maˇ geh awˬ loꞈ la k'oˆ ve law k'oˆ ma. Iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ ve k'oˆ ma. Daꞈ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Leh ca tuˬ piˇ shaˍ. Yoˬ, daꞈ ve. Hkawehꞈ, hkawehꞈ, hkawehꞈ. Meuˇ caꞈ ne kaꞈ tuˬ ceh kaꞈ. Yawˇ hui jehˬ daꞈ chehˇ ve k'o ngaˬ te pehˍ tuˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, iˉ kaˆ ca tuˬ piˇ shaˍ le. Ngaˬ hui te pehˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ-e. Tuˬ hpehꞈ laˇ saˍ laꞈ lonˉ. Tuˬ hpehꞈ mehˍ. Tuˬ hpehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, yaꞈ nyi iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o htaꞈ htawˇ kaꞈ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Oˇ, bon jaˇ mehˍ awˬ chawˇ. Bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ mehˍ. Yehˬ k'a pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ bon yaˇ g'a te ve bon jaˇ mehˍ. Bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ-oˬ. G'uiˬ sha mehˍ laˇ. Hk'e te leh, peuˬ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ naˉ hk'aˆ lo chehˇ ve hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na Lawˇ puˍ k'oˆ-a, oˇ paˇ teˇ hk'aˇ ve nawˬ aˉ kaˇ sheˍ la awˬ lawn teˇ g'uiˬ. Aˉ kaˇ-oˬ ma. Oˇ paˇ teˇ hk'aˇ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ cawˬ ve chaw yaˇ naˍ jaˇ leh ceˇ k'oˆ ma. Hk'e leh yawˇ hui yaˇ naˍ jaˇ leh, oˇ mawˇ ma k'o g'awˆ kaꞈ k'ai kaꞈ vaꞈ g'aˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ peuˬ ve hk'e kaꞈ maˇ na g'a ceˇ k'oˆ ma. Hk'e leh teˇ nyi gaˬ leh oˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ mawˬ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve laˬ leh htu piˇ la leh oˇ hk'aˆ oˇ chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ caˬ tuˉ gaˬ bon lawˬ-a leh yaˇ paˍ na la ve ceˇ k'oˆ ve, nawˬ a lawˇ shaˉ aˉ kaˇ sheˍ laˇ. Aˉ kaˇ nehˬ, aˉ kaˇ nehˬ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi nyi cawˇ leh ngaˬ hui peu chehˇ ve G'uiˬsha chi maw maw oˉ k'oˍ pui laˬ ve kaꞈ htawnˍ suhˉ aˉ hpehꞈ la mawˬ k'oˆ-e, piˍ pa g'a ve kaꞈ aˉ cawˬ. Yaˇ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ k'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ keh maˇ shiˍ keh bon lonˉ kaꞈ ngaˬ k'ai ceh oˇ k'oˍ teˇ te a k'o teˇ chiˉ kaꞈ maˇ ga laˇ g'a g'a. Hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi cawˇ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui yaˇ paˍ leh nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha g'aꞈ ca cawˇ, suh ve G'uiˬsha ngaˬ hui baˬ leh, shaˍ hpawˇ shu cawˇ mehˍ, cawˇ mehˍ. Lawˇ paˍ, lawˇ paˍ, te laꞈ k'oˆ ma, teˇ miˇ k'ai yoˬ k'oˆ ve. Nawˬ kuˬ jaˇ k'o, lawˇ paˍ k'oˆ ma, aˉ nyi htaˇ le ngaˬ yehˬ ca guiˇ leh le yawˇ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ma, oˇ ve yaˇ le hk'e hk'aˇ le ceˇ. Awˇ ha pa ngaˇ ha pa kaꞈ maˇ tuˬ gaˬ ve ceˇ ve, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ shiˉ, mehˆ shiˍ kaꞈ shiˉ k'ai ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh le, yawˇ le, shaˉ naˉ aˬ ma leh oˇ ve teˇ kaꞈ te kaꞈ maˇ na ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ hk'aˇ oˇ ve, hk'aˇ oˇ ve saˍ laꞈ aˬ ma naˉ, hk'aˇ oˇ ve saˍ laꞈ aˬ ma naˉ, Caˬ tuˉ laˇ. Saˍ laꞈ Caˬ tuˉ k'oˆ ve oˇ ve bon lawˬ piˇ a leh le, mehˆ taˇ g'awehꞈ ve oˇ ve teˇ g'aˇ bon lawˬ piˇ a leh na e sheˍ ve ceˇ k'oˆ ma, ngaˇ ha pa pa ve kaꞈ. Bon htawˇ hk'e a ve laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te laˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maw jaˇ oˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui le, vaꞈ g'aˆ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ oˬ k'oˆ e. Yawˇ tiˉ taˇ taˇ k'o, oˇ ve mehˆ hk'awꞈ naˆ tawˆ mawˬ ma e. Yawˇ tiˉ taˇ k'o kaꞈ ngaˬ hui pawˇ peuˬ suh la yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te cawˇ ehˉ k'oˆ ve. Ngaˬ miˇ awˬ nawˬ sha hpawˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ te gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Hkaˍnanˍ hk'aˆ lo cawˬ ve hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la taˉ ve yoˬ. Tawˇ, tawˇ. Oˇ, shinˉ nyi gaˬ la, shinˉ nyi gaˬ la, bon lawˬ yoˬ. Ngaˬ yaˇ, ngaˬ yaˇ, la la la. Ngaˬ yaˇ. Bon yehˬ k'ai, bon yehˬ k'ai. Oˇ, lawˬ maˇ jaˇ law le. Oˇ, kaꞈ bon yaˇ tuˬ law. Oˇ, bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ. Nawˬ kaꞈ bon yaˇ tuˬ law. Oˇ, ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Oˇ, bon yaˇ teˇ pon law. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ. Yaˇ ehˉ tuˬ g'uˇ suhˍ meuˇ, yaˇ ehˉ tuˬ g'uˇ suhˍ meuˇ. Tawˇ taˇ yaw daꞈ mehˍ, yaˇ ehˉ tuˬ bon kawˆ hk'a dehꞈ naˆ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve htaꞈ taˍ k'ai veuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 13 te leh 20 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ leh, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ mawˇ piˇ tuˬ loˍ ve, maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve ceh tiˉ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, shu htaꞈ awˬ g'euˆ paw piˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui teˇ yehˬ k'a le le awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ kaꞈ shu htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui te k'ai ve awˬ ha ehˉ lehˬ, chi hk'e ma ceh yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi sha laˇ. Nyi sha chehˇ laˇ. Kehˉ awˬ moˍ awˬ moˍ kaꞈ le ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ k'ai taˉ la peuˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ yanˇ chi awˬ ma le k'oˆ k'o, a daꞈ teˇ hpaˍ le a maꞈ pawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ shaˍ muiˬ laˇ le, G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui peuˬ htaˇ le daꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Sheh yuˬ leh yehˇ laˇ k'oˆ ve liꞈ hkawehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh na shaˍ. Naˆ hoꞈ ve teˇ haˉ maˇ hk'aw, G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ le. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ nyi shiˍ awˬ lo, a shaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ peuˬ. Biˇ lawꞈ ve bon shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ naꞈ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ awˬ pa lo nawˬ chehˇ laˇ. Daꞈ jaˇ ve nawˬ ve a loˍ hk'a suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, neˇ haiˬ ve yuˬ ve hk'a suh pyawˬ leh maˇ ha lehˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ hpaˆ leh ngaˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ biˇ lawˬ, loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ loˍ ve hk'e yehˇ hpehꞈ tuˬ po, loˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ awˬ pa lo nawˬ chehˇ laˇ. Daꞈ jaˇ ve nawˬ ve a loˍ hk'a suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, neˇ haiˬ ve yuˬ ve hk'a suh pyawˬ leh maˇ ha lehˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ hpaˆ leh ngaˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ biˇ lawˬ, loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ loˍ ve hk'e yehˇ hpehꞈ tuˬ po, yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ hpaˆ leh ngaˬ vuiˇ jaˇ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ maˇ biˇ lawˬ, loˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ loˍ ve hk'e yehˇ hpehꞈ tuˬ po, yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ loˍ ve hk'e yehˇ hpehꞈ tuˬ po, yonˍ ve hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui le ngaˬ hui loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ leh le ngaˬ g'aˇ teˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le, ngaˬ htaꞈ maꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, k'oˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˬ, ngaˬ naˍ riˍ hpaˆ tiˉ sheˍ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ-oˬ law meh le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le cheuˬ jaˇ law le. G'a nuˇ kuiˬ k'oˆ ve awˬ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le cheuˬ jaˇ-oˬ law. Lehˬ yehˬ k'a ca ve yehˬ k'a taˍ ve a tuˉ e co teˇ hpaˍ shiˍ la puiˉ la-oˬ pa taw leh, lehˬ yehˬ k'a maˇ taˍ cawˇ kaꞈ, yehˬ k'a ve awˬ hkui awˬ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ ve, lehˬ awˬ moˍ teˇ, awˬ moˍ nyiˇ, awˬ moˍ shehˆ, awˬ moˍ awˇ, teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui caˇ zaˆ teˇ maˬ te k'o k'o, zaˆ nyuˇ zaˆ eˍ k'oˆ ve cawˬ le. Zaˇ nyoˇ a shu bvuhꞈ ve le k'oˆ ve, cawˬ kaˬ lo yawˇ aˬ maˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu a law law le. Chi htaꞈ pa taw leh zaˇ nyoˇ chi a shu teˇ g'aˇ bvuhꞈ ve pa taw chi ve pyaˇ zaˆ chi ve awˬ ha chi te hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Chi ve teˇ moˍ, awˇ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ moˍ ceh tiˉ k'oˆ tawˆ la law le. Chi ve kaꞈ naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e awˬ moˍ maˇ jaˇ law hk'e kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ paˍ meuˬ ve chi awˬ tcuhˉ tcuhꞈ maˇ maˇ law le. Teˇ yoˇ saˍ ve tcuhˉ tcuhꞈ maˇ maˇ law le. Chi kaꞈ စည်းလုံးညီညွတ်မှု k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ cheuˬ jaˇ law. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ moˍ awˇ moˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui KLBBS awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ, yawˇ awˬ hk'e hk'aˬ ma piˇ taˍ le k'o, 50 maꞈ piˇ a law le. Teˇ g'aˇ ve 50 maꞈ, nyiˇ g'aˇ k'o hk'e 100 maꞈ piˇ tcuh laˇ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma g'a le k'o, 100 maꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ 77 maꞈ g'a ve law le. 77 maꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ le, 100 maꞈ piˇ a ve awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ law le. Chaw mawˇ awˬ moˍ kaꞈ yaˇ nehˬ awˬ pon dawˇ miˬ leh g'aꞈ maˇ miˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn a te leh, 64 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui ve ha lehˬ bon hkawˇ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ le, yaꞈ awˬ yaꞈ taw puiˉ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ te puiˉ jaˇ awˬ lawn chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ. Yawˇ hui kaꞈ 64 maꞈ piˇ taˍ ve yoˬ g'a ve. Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e a ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ mawˇ jaˇ awˬ lawn le. Awˬ yanˇ mawˇ jaˇ ve hk'e le awˬ yanˇ kaꞈ g'a jaˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ moˍ hpehꞈ pa taw leh 85 maꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ moˍ hk'e k'o ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ Eˍdaꞈ k'ai ve awˇ moˍ awˬ hk'aw lo ပထမ teˇ moˍ, ဒုတိယ teˇ moˍ leh တတိယ nyiˇ moˍ g'a taˍ ve yoˬ. Awˉ leh teˇ moˍ chi awˬ hk'e 85 maꞈ g'a ve yaˇ paˍ haˉ miˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ hk'e 77 maꞈ leh ဒုတိယ g'a ve awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ moˍ. Hk'e k'o chaw mawˇ awˬ moˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ haˉ miˇ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ awˬ hk'e 64 maꞈ a maꞈ ca shuˍ daꞈ la law le. တတိယ suh g'a taˍ ve yoˬ, piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui သရုပ်ဆောင်မှု ပီပီမှု k'oˆ ve le Academy suh naˉ, oˇ ve awˬ hk'e hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leuˆ taˍ ve law le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ hk'e KLBBS awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ te ve Saˍmo-eˍlaˆ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ taˍ loꞈ e laˇ, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ taˍ loꞈ e g'a taˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaˇ ehˉ awˬ pa te ve, awˬ pa te ve hk'aˬ teˇ g'aˇ le, htawnˍ meh le. Yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ yoˬ a laˇ. Yoˬ laˇ, yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'aˇ yoˬ laˇ. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo caˍ jaˇ ve teˇ moˍ le. Teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e Saˍmo-eˍlaˆ meh maˇ leh yoˬ. Yaꞈ sheh chaw liꞈ hkawˇ huˉ k'a ve le le, Saˍmo-eˍlaˆ g'a taˍ ve yoˬ ce. Chaw ca သရုပ်ဆောင် suh g'a ve ce. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'e yaˇ miˇ naˍ htiˇ le naˍ htiˇ, awˬ leh meuˇ awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha maˇ shiˍ ve yehˬ k'a, awˬ leh meuˇ awˬ e teˇ g'aˇ leh, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn naˍ htiˇ htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te a maꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ zaˆ nyoˇ suh kaꞈ teˇ maˬ piˇ a law le. Zaˆ nyoˇ chi a shu le k'o shiˉ moˍ ce, shiˉ moˍ yoˬ laˇ. Awˉ lawˉ peuˇ naˍ baˬ teˇ zaˆ nyoˇ bvuhꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ hteꞈ awˬ lawn oˇ ve a shu bvuhꞈ a le, shiˉ moˍ laˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ bon g'a meh teˇ g'aˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ha te eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˉ lawˉ peuˇ awˬ bon uiˍ gaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui eˍ daꞈ ve k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ daiˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw leh daiˬ te la tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve saˍ laꞈ Maˍnaˍshiˆ bon leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ oˇ hk'aˇ htaꞈ hpehꞈ ve saˍ laꞈ David Htwe le k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh te la taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui nyiˇ g'aˇ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ laꞈ shawˍ gu a laˇ ve yoˬ le. I jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Daiˬ teˇ hpaˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ le awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ceh tawˆ la laˇ loˬ le. Awˬ bon te leh awˇ moˍ cawˬ ve a pa taw leh awˇ g'aˇ ceh tiˉ tawˆ la laˇ le. Hk'e k'o Liꞈ hpu yaˇ nyiˇ moˍ chi awˬ teˇ pawˆ tiˉ paw a laˇ le. Nawˬ hui hk'a nawˬ hui k'awꞈ pehˬ daꞈ laˇ sheˍ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon te leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ, Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ teˇ g'aˇ, hk'e k'o ngaˬ Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon te leh a ciˉ tawˆ la laˇ sheˍ. Daiˬ nyiˇ g'aˇ geh teˇ geh ngaˬ hui shaˍ ma daiˬ nyiˇ g'aˇ သရုပ်ဆောင် suh ve kaꞈ, သရုပ်ဆောင် suh g'a ve saˍ laꞈ oˇ ve Saˍmo-eˍlaˆ, shaˍ ma Nigeria awˬ bon te leh daiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ piˇ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o awˬ moˍ awˬ taˇ, awˬ moˍ awˬ taˇ saˍ laꞈ ma naˍ htiˇ le. Oˇ ve awˬ moˍ awˬ taˇ k'oˆ lo piˇ a sheˍ shaˍ ma. Awˬ moˍ oˇ ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ Nawˉ hpaˇ bawˬ taˍ. Nawˉ hpaˇ bawˬ taˍ. Peuˬ k'o ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ moˍ, chaw mawˇ awˬ moˍ. Hk'e k'o, shaˍ maˇ naˇ htiˇ g'aꞈ awˬ moˍ awˬ ta teˇ pawˆ tiˉ piˇ-a le. Yawˇ taˍ yoˇ shaˍ suˆ kaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ ta teˇ maˬ, teˇ maˬ ceh chiˇ piˇ-a hehnˇ jaˇ ve a pa taw leh, awˬ leuˉ chi a mvuhˇ teˇ hkeh chi k'ai piˇ le. Hk'e te leh yawˇ teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ taˍ yoˇ shaˍ suˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ haꞈ yuˬ k'ai laˇ sheˍ. Taˍ yoˇ shaˍ puiˉ jaˇ ve, taˍ yoˇ shaˍ suˆ shaˉ ve, hk'e te leh chaw paˉ cehˬ laˬ le shaˍ laꞈ shaˍ meuˍ laˇ kaꞈ taˍ yoˇ shaˍ suˆ hk'e k'o zaˇ nyi-oˬ daꞈ jaˇ ve, zaˇ nyi-oˬ bvuhꞈ laˇ ve shaˍ laꞈ shiˉ moˍ kaꞈ awˬ bon te leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ leh haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daiˬ te leh awˬ hoˉ te leh sheh k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Shaˍ maˇ naˇ htiˇ-oˬ, awˬ bon te leh le chi ve nyiˇ maˬ kaꞈ chiˇ k'ai laˇ sheˍ le. Nawˬ hui awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o awˬ vuiˬ cawˇ ve le, liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'a peu-eˬ awˬ vuiˬ cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ vuiˬ cawˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ awˬ moˍ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, Susanna le, shaˍ ma Susanna, KLBBS lo liꞈ hpu henˇ chehˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ lo henˇ chehˇ ve, awˬ taˍ gaˬ peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui 12 haˍ pa k'o le, liꞈ hkawˇ k'a eˍ daꞈ k'oˆ piˇ-a ve chi htaꞈ pa taw leh k'a muiˬ liꞈ hk'aw ve ceh leuˆ laˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi leuˆ leh le yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ geh lo teˇ geh leuˆ leh, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 53 htaꞈ le ngaˬ hui k'a eˍ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 53, liꞈ hpu henˇ yanˇ cawˬ shehˆ moˍ cawˬ ve le. Shehˆ moˍ cawˬ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ, nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ, awˬ leh teˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ moˍ chi hk'e le te leh tawˆ la laˇ sheˍ k'oˆ leh le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 53 htaꞈ ngaˬ hui k'a eˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Shawˉ teˇ ha pa 19 nyi teˇ shiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˇ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ coˇ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ le Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha te eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˉ peuˬ. G'a te taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ sheˍ. Henˇ yuˬ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ k'ai leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ. A suhˍ suhˍ chi ve teˇ hpaˍ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ taˉ ve, ngaˬ hui daꞈ te leh g'a ga sheh k'ai laˇ taˉ ve, ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ ma awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'awꞈ caˉ leh yawˇ hui nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ, a shu yawˇ ve kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. G'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˉ ve, teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. G'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˉ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ taˉ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ lawˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jiˇ loꞈ la leh, ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo g'a te ponˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a e g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui te k'ai ve a suhˍ suhˍ chi htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, teˇ maˬ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a tuˬ awˬ pon k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 391, awˬ lawn peuˬ naˍ baꞈ teˇ maˬ ceh k'a chiˇ mvuh taˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a suhˍ suhˍ chi htaꞈ jehˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ.